Tur bon dia. Un bia mas nos kier a desea kada un un felis sabat, duna kada un bia mas un bon bini ku nos por tei bek despues di aworatu ei nos ta bin bek den kas di Señor pa nos por sigui alabá su nòmber. Ke bo ta bisa? Nos ta ban kuminsá ku e kantika 381, kantika 381. E ta bisa Sabat Santu di Señor pa e mes bendishoná. Dios divino a krea i tambe el a santifiká. Kantika 3, 8, 1. Nos tur cantando. Sabat santu di Señor, pa e mes bendiciona. Dios divino a crea y tambe. Oh si e Sabat di Señor, si e Sabat di Señor, pa e mes bendiciona. E lo ta pa un señal dor di tur eternidad. No busca placer djawor, vanidad i stupides. Dios tin cosnan mas mihor pa libra nos di. Si e Sabat di Señor. Si e Sabat di Señor. Pa e mes bendiciona. E lo ta pa un señal dor di tur eternidad. Ora e Sabat cuminsa. Ora e Sabat cuminsa. Na ora solo baha, Cas cristian reuni tur, Cu alabansa na Señor. Si e Sabat di Señor, Pa e mes bendiciona, E lo ta pa un señal. Dor di tur e Laga nos pidi e gracia i salbashon. Pidi e gracia i salbashon. I victoria den Señor. Pa yuda nos cu poder. Pa su sabat nos warda. Si e sabat di Señor, pa e mes bendiciona. E lo ta pa un señal dor di tur eternidad. Amen. Mi rumannan, awe nos ta bezig ta celebrando e sabat, bera? Ta p'esei nos tin ku bini, nos ta laga tur e karganan na Kalvario, pasobra Hesus ta serka nos. Kantika kuater shete seis, kuater shete seis. Laga tur pensamentu afó, tur e karganan na Kalvario, anto nos ta bini pa nos por selebrá awe minta e Sabat di Señor. Nos tur cantando. Dianan ta yen di dolor, tristu te curason. E carganan a keda Calvario. Hesus ta serka nos. Laga nan na Calvario. Carga nan a keda Calvario. Calvario, Calvario. Carga nan a keda Calvario. Hesus ta serka nos. Benta bo carga pa Hesus. Benta bo carga pa Hesus. Bo tristesa i temor. Karganan a keda Kalvario. Salvador por mira tur lágrima i dolor. Karga nan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Ban laga nan na Kalvario. Karga nan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karga nan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Asina mes, e karganan tin ku keda Kalvario, pasobra Hesus ta serka nos. Nos siguiente kantika ku nos ta bai kanta ta bisa, Yena e kopa, mi ta hals'ele. Bin kita e set for di mi alma. Kantika kuater nuebe tres, kantika kuater nuebe tres. Bo ta kla pa Señor yena bo kopa awe meinta? No ta parse. Bo ta kla pa Señor yena bo kopa awe meinta? Ok, nos ta ban p'e. Nos tur huntu. Ne muhe ne pos mi a buska kosnan ku ta satisfasé. Anto mantende Señor bisa, Hala n'e pos ku nunka. Mi rumannan bisa Señor, Yene kopa. Yene kopa, mi ta hals'ele, bin kita e sed di mi alma. Pan di shelu sigui alimenta mi. Yene cup, yene cup i cura mi. Tin miyones aki bou cu tin gana dje goso dje mundu aki. No tin igual cu e tesoro cu m'a haya Mi den rumannan, Señor laga mi tende Hesus. bosan canta Yene copa. Yene. Mi yu si kosnan di e mundu laga, Señor kon ta pasa bai. Mi bon Señor lo bin salba bo, si bo rudia den orashon. Oh si yene kopa. Yene kopa, mi ta hals'ele. Bin kita e sed di mi alma, Pan di shelu sigui alimenta mi, Yene cup. Nos ta ban canta un bia mas, Yene copa, mi ta hals'ele. Yene copa, mi ta hals'ele. Bin kita e sed di mi alma, Pan di shelu sigui alimenta mi, Yene cup, yene cup i cura mi. Cu Señor por yena nos copa cada dia di nobo, asina nos por sigui alaba Su nomber te den eternidad. Dios bendiciona bo mente. Un felis mahinta! Felis Sabat! E Sabat di nos Señor Jesucristo, caminda el a aparta pa nos por bini hunto pa nos por ador'Ele den spiritu y den berdad. Awe nos ta di fiesta ku nos sabat manera brother a bisa ayera. Ta berat? Ta p'esei laga nos ban pone smile riba nos karanan i bisa esun ban di bo bon bini den e sabat di Señor. Amen amen. Ku bon Dios bendishoná kada un di nos awe mahinta. Si tin algun bishita meimei di nos mi ke bisa bo ku bo ta spesial. Pasobra bo a skohe e mihó kaminda pa bo por bin adorá huntu ku nos, ta den e kas di nos Señor Jesucristo. Awe mainta mi kier a pidi kada unu pa lanta para, asina nos ta bai den nos tèst di meditashon i despues nos ta ban den orashon. Nos ta ñele den Mekias seis, ocho. Nos por wak e riba skrin, nos por lesele. Mikeas seis, ocho ta bisa, El a bisa bo, o hende, loke ta bon, i kiko Señor ta eksigí di bo, si no ta pa hasi hustisia, pa stima miserikòrdia i pa kana humildemente ku bo Dios? Amen, amen, amen. Mi kier a pidi nos kada un pa bana rudia si por, esnan ku no por ta keda pará i nos lo bai den un orashon. Nos ta resa. O nos bon Dios, awe mahinta nos ta gradisí bo, Señor, pa bida. Nos ta gradisí bo pa bo protekshon riba kaminda ku bo a trese nos, Señor, sano i salvo den bo kas di adorashon. Danki pa bo sabat di reposo, e sabat ku bo a apartá, kaminda nos a bini huntu pa fiesta huntu ku bo. Nos ta pidi bo, Señor, pa e sabat skol di awe mahinta. Tuma kontròl di dje, Señor. Abo papia atraves di kada un ku ta den e programa. Laga e palabranan aki por konmové kurasonnan. Tanten ku nos ta resumí, Señor, den kada unu di e dianan ku a pasa di nos temanan. Tata di amor, danki pa tur kos. Ta huntu ku nos i bo Spiritu Santu guia. Nos ta pidi bo i gradisí bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta. Durante di e nuebe dianan ku a pasa, nos a skucha algun mensahenan poderoso di diferente predikadónan. Pero tambe tin algun personanan ku no por tabata tei meimei di nos. Tin di nan tabata malu, sí, manera nos sabi ku e grip a dal basta hende abou, anto nan no por tabata tei. Pero Señor semper tin un solushon ku nan por haña un resúmen awe mahinta di kada un di e nuebe temanan ku ta tras di lomba. P'esei awe meinta nos tin nos nuebe hóbennan sintá aki den un panel. Nan lo bai kompartí tur e mensahenan di unu te ku nuebe ku nos a risibí durante di siman. Pues nos ta ban kuminsá mesora ku e promé hóben, e dos hóbennan promé ku lo bai trese e resúmen di e temanan ku nos tabata tin. Nos ta kuminsá ku Tasha. Tasha ta bai trese e tema di nos ruman Phaedro Phillips, ku a trese dia dies di yanüari. I despues di Tasha nos ta tende Tabitha Camelia, ku lo bai trese e tema di Gemily Doran, dia diesun di yanüari. Laga nos ban skucha. Nos promé tema su título tabata Menos ta mas. Esei tabata e título ku e promé predikashi tabata tin, ku ta splika nos ku nos mester usa nos tempu mas na kosnan di Dios i ménos na kosnan sekular. Pero, Bròder Faidro ta tin su propio título e anochi ei. Cual tabata saca potoshi benta afó. Ta kere rumannan ta corda tur esnan cu tabata tei. I el a usa e tekst di Efesionan capítulo sinku, versículo diesinku i dieseis. P'esei mira bon kon boso ta kana, no manera hende bobo, ma manera hende sabí, hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. Amen. Anto, Bròder Faidro a usa tres potoshi. ku nos mester saka afó. Anto un di e potoshinan tabata mentalidat di lesa Beibel so. El a bisa ku nos no mester lesa Beibel so, sino nos mester pone esaki tambe na práktika loke ku nos ta lesa. I potoshi number dos tabata pa nos stòp di gasta nos tempu ku kosnan ku no ta edifiká nos. Anto usa nos tempu pa kompartí e mensahe. Meskos ku nos ta wak nos telefòn kada sinku minüt wak en a app, laga nos kuminsá habri nos Beibel kada sinku minüt i lesa un tèks di Beibel. Anto hasi mas orashon, anto hasi mas na e obra mishonero. Anto potoshi number tres ta pa nos stòp di bai kaminda diabel ta sedusí nos. Anto e ta bisa, Kaminda ku Dios a saka nos for di dje, no bai bèk mas einanan. Dus esei tabata e resumen di e promé anochi. Amen. E di dos anochi, Hermana Germany su título tabata E peliger di ta hopi okupá den e obra di Dios. Anto e versíkulo ku el a usa tabata den Markos seis, 30 te ku 32. I e ta bisa, I e apòstelnan a reuní huntu ku Hesus, i nan a kont'é tur loke nan a hasi i a siña e hendenan. I el a bisa nan, Ban ku mi, boso so, na un lugá solitario i sosegá un ratu. Pasobra tabata tin hopi hende ta bai bin, i nan no tabata tin ni tempu pa kome, i nan a bai den boto na un lugá solitario nan so. Anto el a puntra, E obra di Dios ku nos ta hasi ta pa Dios òf pa impreshoná hende? Den tur nos okupashon pa Dios, nos ta pèrdè hopi bia e konekshon ku nos Redentor. Anto e e peliger di mas grandi ta di traha hopi aña den e obra di Dios i nunka ta tin un konekshon ku Dios. Pero nos por bisa nò ora ku nan puntra nos pa hasi esaki, pasobra nos tambe mester di sosiegu. I nos mester hasi e trabou di kurason, nos mester ta bon ku Dios i nos mester dependé riba Dios. Pasobra na final di kuenta nos tin ku duna kuenta di rason na Dios. Esaki tabata e resumen di e di dos anochi. Amen. Amen. Nes momentunan aki nos ta pasa mesora pa Erlison Maria ku tin e historia misionero. Bon dia rumannan, felis sabat. Nos historia misionero su título djawe meinta ta Prediká atraves di futbòl. Nos historia misionero ta konta nos di un mucha hòmber ku yama Cleaning. E tabata biba pa hunga futbòl. Den e pais kaminda e tabata biba den nort na India, Cleaning tabata hunga futbòl kada bia, kada ratu ku e tin un tempu liber, spesialmente despues di skol. Pero Cleaning i su famia aña nan ta muda pa un otro siudat, anto pa e por a prepará pa su eksamennan final di skol. Ora ku el a muda el a konosé otro hóbennan ku tabata hunga futbòl i e tambe a kuminsá hunga futbòl nan huntu ku nan, pero esaki tabata tuma lugá riba un djasabra. Sinembargo, ora ku e tabata hunga futbòl riba e djasabranan, el a wòrdu sorprendí ora ku el a tende un grupo di persona ku tabata kanta i hasi orashon na Dios n'e otro un lado di e vèlt. Mi rumannan, e vèlt tabata situá den mesun kurá ku e skol i ku e iglesia Adventista di shete dia. Cleaning a lanta den un famia kristian i hinter su bida el a bai skolnan kristian. Pero nunka el a skucha òf el a tende di kristiannan ku tabata selebrá nan dia di adorashon riba djasabra. Mi rumannan, miéntras ku e tabata kore tras di e bala e tabata pensa, Dikon e hendenan aki ta adorá dos adorá Dios riba djasabra en bes di djadumingu? Ken e hendenan aki ta? Cleaning a slag pa su examennan y el a termina su di dies grado. El a manda solisutut. pa e por a pasa su di 11 grado na e skol kaminda ku el a prepará pa el a bin pasa e eksamennan aki, pero nan no a asept'é. Awor, el a sintié un tiki desepshoná i el a bai puntra e amigunan ku e tabata hunga bala kuné opinion i nan a bis'é dikon e no ta inskribí na e skol kaminda ku el a tende e kantamentu tabata tuma lugá. E ora ei, mi rumannan, El a manda su solisitut aden i e skol adventista a asept'é. E tabata felis, pero segun ku e tempu òf e lunanan tabata pasa el a bin komprondé dikon e personanan aki tabata adorá Dios riba djasabra. Den na e skol el a bin siña ku den Génesis dos, ku na final di e kreashon Dios a apartá e shete dia, e Sabat, komo un dia sagrado. El a lesa Éksodo 20 ku den e Dies Mandamentunan Dios a rekordá e pueblo e importansia di warda e Sabat. El a bin ripará ku e propio Hesus a warda e Sabat fielmente. Miéntras ku e tabata biba riba tera. Klinen a bisa su tatanan, su mayornan, ku e kier a uni ku e Iglesia Adventista di Shete Dia. Pero sinembargo su mayornan no tabata kontentu ku e idea aki. Komo ku nan no kier a desepshon'é, òf komo ku e no kier a desepshoná nan, Klinen a aseptá pa no boutisá. Den e suidat kaminda Klinen tabata biba no tabata tin un iglesia adventista. P'esei e tabata pèrdè e servisionan di adorashon riba Sabat. E lès E tabata papia ku su tatanan i ku su dies rumannan di loke ku e tabata siña di e Sabat na skol. Sinembargo, nan no ker a skuch'el. E ta bon ku bo ta skuch ku bo ta studia na un skol adventista, su mama bis'é, pero bo no tin mester di hasi bo mes un adventista. Su tata a ekspresá ku un bos muchu mas duru, Si bo disidí na bira un adventista, bo no por sigui forma parti di e famia aki. Bo no por sigui biba den mi kas. Despues di a warda e 11 grado na e skuela adventista, Klinen a bai un universidat no kristian pero den e e mesun suidat. Pero e tabata sinti su mes hopi inkómodo por pasobra e tabata sinti ku e no tabata pertenesé einan. E tabata tin e anhelo di por a studia na un universidat kristian. Un dia, miéntras ku Klinen tabata hunga bal, el a skucha un kompañero di ekipo ku tabata adventista papia di un organisashon di studiantenan misionero, Movimiento Mil Misionero. Klinen a gusta e idea di ta un estudiante misionero. Asina el a buska e lidernan lokal di e organisashon. Despues di un poko tempu el a uni su mes na e Iglesia Adventista i el a pasa ocho luna komo studiante misionero siñando na hóbennan den den di kuater grado. Na su mayornan no a gusta e parti aki ku loke el a hasi. Pero ya e no tabata biba mas den kas di su mayornan, ke men nan no por a impidié di por a hasi esaki. Miéntras den am Klinen su kurason tabata krese e deseo di ta un pastor, pero na momentu ku el a ku el a skibi e historia ya Klinen a kuminsá kurso pa bira òf kurso den teologia i el a el a Deseá di kurason ku e por a alkansá kurason di hóbennan durante òf pa medio di futbòl. E ta bisa nos ku su ophetivo, ku Cleaning su ophetivo pa kombertí su mes den pastor tabata pa e yega serka tur hóben ku ta biba den e komunidat atraves di futbòl. El a bisa, Lo mi gusta pa mi habri un akademia di futbòl i prediká na e hóbennan. Mi rumannan, manera nos sa, hopi hóben ta gusta e deporte di futbòl. Ta p'esei atraves di e deporte Klinen kier a alkansá kada unu pa hiba nan na Hesus. El a bisa ku el a konosé e libertat, i konosiendo e libertat i siguiendo e Beibel, el a anhelá ku su famia por a disfrutá di e mesun libertat aki. El a bisa, Mi ta Mi ta kere firmemente den e palabranan di apòstel Juan, den Juan ocho 32, kaminda ku e ta bisa, Ora bo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi bo liber. Mi rumannan, Cleaning ta pidi nos pa ten'é den orashon, pa ku Dios por yud'é den e preparashon pa e kombertí su mes den e minister di evangelio. Danki. Danki Urlison pa bo historia misionero. Nes momentonan aki mi rumannan nos ta ban sigui ku tres hoben mas ku lo bai tin e resumen di e temanan di e nuebe dianan ku a pasa. E di tres nos tin Christian Pieters ku lo bai trese e tema di Urlison Maria. E esun di kuater nos tin Liliana Ogenio ku lo bai trese e tema di Javier Sancho. Anto esun di sinku ta Anahis Polonius ku lo bai trese e tema di Irene Adelina. Djabièrnè, Eulisa Maria prediká, su título tabata E Bendishon di Warda. Salmo 46, 10 ta bisa, Sea ketu i sabi ku ami ta Dios. Lo mi wòrdu alsá meimei di e nashonnan, lo mi wòrdu alsá riba tera. Nos komo hende a lubidá kon ta warda ku pasenshi. Nos Dios no ta un Dios di purá, e ta gusta pa nos tin tempu kuné. Den e mundu di awor, tur kos ta move ku spit. Un ehèmpel ta, manera lus bira bèrdè, te lo e kuminsá kore, nan a pitá. Salmo 42, un ta bisa, No tin anhelo sin wardamentu. Wardamentu ta bira Dios su medio di transformashon. Nos mester nos no mester bira nervioso si Dios no kontestá nos mesora. Nos mester warda ku pasenshi. Hebreo 6 di 5 ta bisa, I asina, despues di a spera ku pasenshi, el a optené e promesa. I nan Dios tabata i nan Dios tabata papia ku Abraham. Salmo 41 ta bisa, Mi a spera ku pasenshi riba Señor, i El a inkliná Su mes na mi i a skucha skucha mi sklamashon. Nos komo hende mester tin pasenshi den tur kos ku nos ta hasi i laga Dios ta na kòntròl i pidié pa duna nos pasenshi. E di kuater predikashi ku nos lo sigui kuné ta esun di Javier Seintje. Esaki no tabata tin un título, Javier, Bròder Javier a gewoon kuminsá prediká. El a usa diferente teksto di Beibel, anto un di nan tabata Lukas kuater dos, kaminda ku e ta bisa ku Hesus a yuna pa kuarenta dia e tabata den desierto i el a wòrdu tentá dor di diabel. I e no a kome nada durante di e dianan ei, i ora ku e dianan a pasa, el a haña hamber. Loke ku Bròder Javier a bisa ta, Diabel ta fabriká algun tentashonnan pa nos. Pero Diabel no nesesariamente ta fabriká tentashonnan ku e sa ku abo no ta gusta. Kaminda bo ta gusta, loke ku ta bo nesesidat, loke ku bo ta gosa den dje, ei Diabel ta bin. Anto e ora ei, ora ku Diabel bini, nos mester ta fuerte. Ora Hesus tabata yuna den e desierto pa kuarenta dia, Hesus tabata tin hamber. Diabel no a bis'é hasi e piedranan aki awa pa bo bebe, pasó e tabata sa ku Hesus no tabata tin nesesidat di awa, sino Hesus tabata tin nesesidat di algu pa sisti su stoma manera nos por bisa. Kual ta e ora i Diabel a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, anto eri hasi e piedranan pan. Anto ki Hesus a bis'é ori, Ta pará skirbí. Pero ami ku bo awe, pa nos por bisa ta pará skirbí, nos mester ta. Den e palabra di Dios nos mester ta konektá ku Dios, sino nos no por bisa ta para skirbi. Ora ku nos ta yuna, tambe nos ta yuna pa un propósito divino. Nos no ta yuna pa nos por baha di peso, ni nada di esei òf pa hende por mira ku nos ta yuna. Nos ta yuna pa un propósito divino, por ehèmpel, pa nos por drecha nos relashon ku Dios. Yuna ta yuda ami ku abo vense. Dikon? Pasobra Señor lo duna nos e forsa pa nos por hasi esaki. Durante di un yunamentu, Bròder Javier a bisa algun puntonan, Dios ta restorá nos, Dios ta hasi ami ku abo vensedor, Dios ta lanta nos for di suela, Dios lo tin miserikòrdia ku nos, i nos orashonnan ku nos ta hasi tin hopi poder i tambe forsa. Si ami ku abo ke wòrdu bendishoná, nos tin ku kita e barankanan ku tin den nos bida. I nos lo hasi esaki ku e yudansa di Kristu Hesus. Anto ora kualke otro un kos por pasa nos, djis kòrda hasi orashon i Señor lo kontestá nos. Nos di sinku dia su tema ta Un enfoke nobo den orashon. Esaki nos ta hañ'el den Mateo seis, nuebe i dies ku ta bisa, Pues hasi orashon anto asin'aki, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Ku bo Reino bin, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Hopi bia mas orashonnan ta swak i inefektivo. Nos orashonnan ta sentrá riba nos. Nos orashonnan mester ta enfoká riba Dios mes. Ken Dios ta, ta mas importante ku loke nos por haña for di dje. Su presensia mester ta e sentro di nos orashonnan. Orashonnan sentrá riba Dios ta agradá. Nos relashon ku Dios mester ta e sentro di orashonnan. E propósito di orashon ta pa profundisá nos relashon ku Dios ku ta kambia bida di hende. Amen amen mi rumannan nos a skucha e prome sinku resumennan di e temanan di siman pasá nos a skucha nan pues awor nos no ta laga nan te akinan pero nos ta ban pone nan na praktika bon nes momentonan aki nos ta bai den un spesial Mi rumannan e ta diferente. Mi ke mi rumannan su koperashon. Nos ta kòrda e kantika tema? Nos sabi e for di nos kabes? Sí, nos a bini nuebe dia largu akinan, nos sabi e kantika tema? Òf mas òf ménos, nos sabi e? Amèn. Mi ke dos persona den kongregashon pa bini dilanti, anto bin kanta e kantika tema pa mi. Un ta kanta e promé estrofa, anto esun ta kanta e di dos estrofa. Awe ta fiesta tin den Saba School. Bon mi rumannan, ken ta di promé? Ken ta di promé mi rumannan? Amèn. Bin Odell, ken ta di dos? Nos tin kursi koristanan ku ta kompañá nos dilanti akinanan. Ken ta di dos? Esun di dos tarda, mi ta bai yama. Mi ta bai yama. Niun hende, niun hende hòmber, niun hende muhé. Wow! Si no nos ta bai yama esnan ku por kanta anto. Esnan ku semper ta kanta. Niun hende mas? Lilian bo ke bin yuda nos? Lilian Wever? Si mi dushi. Bin. Lilian Wever ta bin yuda nos. Ok. Nos ta laga Odell hala un tiki mas seka kinanan mei mei. Aha. Odell ta bai kanta e prome estrofa, anto Lilian ta bai den e dos. Nos ta ban pone. Un momento, un momento. Antonel ta biniendo. Sí. Awe nos ta di fiesta, rumannan. Nos ta gosa den Señor awe mehinta. Kabando e dies dianan di orashon ku yen yen di bendishon ku Dios a duna nos durante henter siman. Sí, nos ruman Antoniel. Konvikshon di loke no por mira. Un palabra ku tin dos lèter chikitu pero ku hopi poder. Sin fe no no por agrada Dios, nos mester di di fe den bo kurason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa di direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe, Moises a habri Laman Kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe. Pa medio di fe. Nos mester di fe. I e problema por bai awor i pa semper. E kanser por move serka kita for di mi. Fe ku ta mustra poder inmenso di nos Señor. Nos mester di fe. Ta loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos por ta posibel si bo tin fe. Fe, Moises a habri Laman Kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe. Pa medio di fe. Nos mester di fe. I e problema por bai awor i pa semper. E kanser por move serka la kita for di mi. Fe ku ta mustra poder inmenso di nos Señor. Nos mester di fe. Pa loke ta parse imposibel, ta bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel, tin fe. Di fe. I e problema por bai awor i pa semper. E kanser por move serka la kita for di mi. Fe ku ta mustra poder inmenso di nos Señor. Nos mester di fe. Ta loke ta parse imposibel, ta bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos por ta posibel, si bo tin fe. Si bo tin fe. Amèn, amèn. Danki Odell, danki Waver, Lilian. Nos mester tin fe, mi rumannan. Sin fe ta imposibel pa nos por agradá Señor. Laga tur dia di nobo nos tin fe. Na e momentonan aki nos ta bai den un sekshon di orashon ku nos ruman Andy Prosper. Bon dia, bon dia, rumannan. Felis sabat. Nos ta pasa rato pa e sekshon di orashon. Tin un parti ku mi kier a kompartí ku boso ainda ta bisa, Hopi bia den nos orashonnan nos ta focus hopi riba nos nesesidatnan, preokupashonnan i nos pruebanan. I tin be asta yora i lamentá pa situashonnan difísil ku ta presentá den nos bida. Pero esei no ta e propósito di orashon eigenlijk. Orashon ta ei pa fortalesé nos fe den Kristu. No? P'esei awamenta mi ke animá bo pa ora bo ta resa, ora nos ta resa, pa resa pa e kumplimentu di Dios su promesanan den nos bida. I lo bo mira kon Dios su man lo ta move kada stap ku bo dal den bo bida. Stòp di focus riba bo mes. Pone bo mes un banda un ratu. Pone tur e problemanan, bo nesesidatnan i bo preokupashonnan un banda i focus riba Hesus. Mas bo focus riba Hesus, focus riba Kristu, tiki tiki bo bida lo bin kambia i lo bo bira biba un bida manera Kristu ta biba. P'esei awamenta, segun ku nos ta bin ku nos petishonnan di orashon dilanti i nos ta pega nan riba e bòrchi, mi ke pidi kada un ku lanta para e ora pa nos bin ku nos petishonnan di orashon dilanti i pa nos pega nan riba e bòrchi. Ora bo peg'é riba e bòrchi, keda para dilanti. Bo no bai sinta bèk, keda para dilanti. Mon bin ku boso petishonnan di orashon dilanti, nos ta pega nan, keda pará dilanti. No bai sinta, no bai sinta, keda pará dilanti un rato asina so. Segun ku bo ta pará dilanti, kuminsá pensa riba algun promesanan ku lo bo ke pa Dios kumpli den bo bida. E pampel blankunan ta bai den huki patras den e envelop. Bon, segun ku bo ta pará dilanti, pensa riba algun promesanan ku bo ke pa Dios kumpli kuné den bo bida. Esnan sintá den públiko tambe por kuminsá pensa algun promesanan ku tin den Beibel ku bo ke pa Dios tambe kumpli kuné den bo bida. Segun ku nos ta para dilanti, kòrtik asina mi ta na bo e oportunidat na hasi orashon kòrtiku pa bo mes, pa Dios por kumpli ku e promesa ku bo a kabi pensa kumpli den bo bida. Nos ta hasi orashon. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká awor i pa semper, o Señor. Danki pa e dia aki tambe, Señor. Danki pa bo Sabat Santu i danki pa e oportunidat ku bo a duna nos kada un akinan presente tambe, Señor, di por a mira un dia nobo ku nos por a bini huntu pa topa nos rumannan i pa adorá bo tambe, o Señor. Nos ta pidi bo yuda nos pa segun ku nos ta resa tambe, Señor, bo konosé nos kada un su kurason. Bo sa kada un akinan presente tambe, Señor, e promesa ku nan a pensa na e momentonan aki tambe, Señor, ku bo ke pa nan kumpli kuné den nan bida, o Señor. No laga nos focus riba nos problemanan i riba nos mes den nos orashonnan, o Señor. Laga nos focus riba Abo. Mi sa tin ora ku nos focus por kita fi riba Bo tambe, Señor, i nos por kuminsá sink manera Pedro tabata sink den laman. Pero nos fe ta grandi. I nos tin e konfiansa i e konvikshon ku Bo ta pará einan kla pa manera nos pidi Bo rèk man i saka nos bèk for di nos problemanan, o Señor. Pasobra santu Bo ta i grandi Bo ta, o Señor. No tin un Dios mas grandi ku Abo, o Señor. Yuda nos pa nos tin un bida di orashon, pa konstantemente nos ta den un orashon pa ku Bo tambe, Señor, pa asina nos fe por sigui fortalesé kada dia di nobo tambe, Señor. I ora problemanan asotá i bati na nos porta, nos sa ku Abo ta nos fuente di baranka ku nos por konta tur dia di nobo bèk riba dje, o Señor. Abri nos kurason obviamente tambe, Señor, pa nos risibí tur lokual ku Bo a bin i prepará pa nos haña i yena obviamente tambe, Señor. I duna nos e fortalesa i e kurashi pa sali i kompartí ku tur esnan rondó di nos kon grandi Bo tabata pa ku nos, o Señor, pa un dia nan tambe por aseptá Bo komo nan Salbador personal. Tur esakinan nos pidí Bo i gradisí Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Danki Andy. Nes momentonan aki nos ta ban sigui ku dos tema mas ku a trese siman pasá. E promé tema ta numero seis, ta Rosie Camela lo bai trese e parti ku nos ruman Hendrik i Senia a trese i esun di shete Jilka Prosper lo bai trese nos ruman Gerl Noor ku a trese e tema. Laga nos ban skucha. Brother Henry Senia a usa e título E balor di ta kariñoso. Anto el a usa e versíkulo ku ta bisa Juan 13, ku ta pará den Juan 13, 34 i 35. Ku ta bisa, Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, i meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Amen. E versíkulo e el a tuku duna un voorbeeld di un juffrouw di skol ku ta na ku ta dunando lès k'esei. Anto un alumno ta bin tur dia rebelde, anto e maestra aki ta djis dun'é un brasa. Promé ku skol kuminsá e dun'é un brasa. Bo ta mira ku e alumno aki e ta Su karakter ta kambia, su aktitut rebelde ta baha. I esei ta un amor ku un maestra ta duna na un alumno. E stimashon no ta palabra, sino akshon tambe. El a bisa tambe, Hende di naturalesa no por stima. Hende ta stima ora bo ta di akuerdo kuné. Pero Dios su amor ta inkondishonal. Un un voorbeeld di e amor aki el a duna ta un voorbeeld di un ma un amor di un mama pa un yu. E amor ku Hesus a biba, e amor ei, e amo e mandamentu ku el a duna tambe, e amor ei nos mester, el a mustra nos kon pa trata otro. El a mustra nos kon pa trata nos enemigunan. I el a mustra nos e amor aki dor di muri pa nos. El a duna tambe e versíkulo e buki Un Tesalonisensenan kuater, nuebe, kaminda ta bisa nos ku Dios ta stim, Dios a siña nos pa stima otro. Si bo no tin Señor, bo no por stima pasobra Dios ta amor. El a bisa tambe ku nos orashonnan no mester ta solamente pa pidi Dios kosnan random. Pero nos tin ku pidi Dios pa yuda nos krese spiritualmente dor di pidié sabiduria, pasenshi, kosnan ku ta yuda nos pa laga nos pa prepará nos pa bai shelu. Algun versíkulonan otro ku el a duna ta Hebreo dies, 24 i 25. El a bisa si nos no studia pa nos mes i hasi orashon, e kombo ei, Dios, e ta bisa ku Dios no por kontestá nos pasobra e ta un wei ke men di orashon pa pidi Señor algu i e ta kontestá nos via di su palabra. El a terminá, el a menshoná tambe tres punto kual ta bisa ora nos ta deal ku otro na iglesia bo ta mira ku e forma di trata otro, e interakshon ta dushi entre otro. El a bisa e amor di Dios mester restaurá i kuida pa otro. E amor di Dios mester rekonsiliá i pordoná. I e versíkulo, un di e e último versíkulo ku el a duna ta Efesio 4, 32, kual ta bisa, I sea kariñoso ku otro, miserikòrdioso, pordoná otro, meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Nos ta sigui e ora ei ku e mensahe di Bròder Knorr. Rumannan, nos haña e mensahe aki dos bia den e dies dianan aki. Pues Dios tin algu di bisa nos ku e mensahe aki. Bròder Knorr tambe a papia di e amor ku nos mester tin un pa otro. El a kuminsá bisando ku nos tur tin mester di Dios. Nos ta biba den un tempu difísil. Nos por haña fe solamente di Kristu Hesus. Dios ta yuda nos, pero tambe nos tambe tin ku hasi nos parti. Nos mester tin tambe e balor di Dios su sakrifisio pa nos. Nos mester reflehá e amor di Dios, pasobra Dios ta amor. Nos mester muri tambe den Kristu. Nos mester ta hendenan ku tin amor i hendenan ku ta kariñoso. Nos mester stima otro. Asina nos ta mustra ku nos tin karakter di Kristu i ku nos ta biba segun su Palabra. Asina nos por hala otronan tambe na salbashon. Nos mester ta hendenan bondadoso. Nos por hasi yen kos, pero si nos no tin Dios, tur kos ta por nada. El a usa e teksto ku ta ku ta Juan diestres 35 ku nos a tende awor i e ta bisa na esaki, Tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Nos mester hasi orashon tambe konstantemente un pa otro. Si un hende bini serka bo ku su problema, yud'é. No bis'el e bin misa so. E lenguahe di amor ta unu universal. E ta pa e hóben, e riku, e pober, e siegu, e surdu, tur hende ta komprondé e lenguahe di amor. Nos tur tin mester di otro pasobra nos tur tin nesesidatnan. E prioridat di fe aki ta pa nos resa un pa otro. Nos lidernan tambe nos yu kòrda riba nan. Nan tambe ta hende. Nos no por hasi nada pa salba nos mes. Pues, loke nos por saka di henter esaki ta ku nos tin ku stima otro i hasi orashon konstantemente pa otro. Amen. Hopi danki. I na es momentonan aki nos ta ban ku e rapòrt ku nos sekretaria Tasha. Siman pasá nos a ta tin nos sabat di dies dia di orashon, ora el a kuminsá. Anto nos tabata tin 47 miembro presente den sabat skol. Shete, sinku a studia tur shete dia, 18 persona a studia. I nos tabatin 24 persona ku no a studia. Rumannan, si nos konta e total di rumannan studiá, nos ta suma 23 persona ku a studia. Rumannan, mi ke enkurashá nos pa nos por kuminsá studia mas. No pa iglesia mira kuantu nos ta studiando si òf no, pero pa nos por krese spiritualmente. Den e dies dianan di orashon nos a skucha ku si nos no ta studiando den e palabra nos no ta tende Dios su bos. Entonces laga nos studia pa nos por skucha na Dios su bos. Amen amen danki Tasha y nos ta bay pa e dos ultimo temanan e tema numero ocho el a wòrdu trese pa Samira Penny y nos ruman Danalis Bulbay lo bay hasi esey y esun di nuebe lo wòrdu trese pa Sharviani Camelia y nos ruman Omar Isebia a trese esey ayer anochi laga nos ban skucha. Tema dje sermon di djaweps tabata Praktiká un aktitut di gratitut, tresé pa hermana Samira Penny. Nos ta duna gradisimentu na Dios ku regularidat? Nos tin ku kòrda semper pa mantené un aktitut di gratitut no importá kiko pasa. Daniel tabata perseverá den orashon tres biaha pa dia. El a gradisí Dios pa e kosnan bon i tambe pa esnan ménos bon. Nos tambe tin ku hasi meskos den nos bida. Despues di kada gradisimentu tin un bendishon. Praktikando un aktitut di gratitut, nos ta rekonosé Dios su presensia den nos bida. Ora kos no bai manera nos ke, gradisí Dios tòg, pasobra por tabata pió. Gratitut ta agradá Dios di manera positivo i ta impaktá nos mes bida tambe. Miéntras nos ta praktiká e aktitut di gratitut, nos fe ta wòrdu fortalesé. Nos no ta spanta ni bèk pa kualke kos, pasobra nos sa ku Esun ku a yama nos ta ku nos. Den Promé Tesalonisenses sinku diesocho, Señor ta enfoká un biaha mas pa nos ta agradesido den tur kos. Duna danki ta nifiká pa kòrda ku un hende a hasi algu bon na nos i ku awor nos ta atento pa ekspresá apresio pa loke ku el a hasi pa nos. Ora nos ta agradesido, ta manera skama ta kai for di nos wowo. Nos por apresiá, por ehèmpel, e bunitesa i òf fragransia di un flor. Nos por mira tambe e magnitut di un shelu yen di strea. Nos por mira e brio i afekto den wowo di un ser stimá. Ta agradesido tambe ta kita nos focus for di kosnan imaginario. Kosnan imaginario ta tur lokualnan nos ke risibí promé ku nos gradisí. Gradisí Dios di antemano. I por último, ser gradisido ta amplia nos horizonte den di bida. Den Lukas diesshete diesshete, nos por mira ku Hesus tabata ke pa tur e dies leprosonan a regresá pa e bendishoná nan ku salbashon. Tur dies a wòrdu saná, sí, pero ta esun ku a bolbe pa yama danki a risibí salbashon. Den un palabra, den aktitut di gratitut tin gran bendishon. I nos ta sigui ku e tema di ayera ku Brother Omar i Sebia a trese, i e tema su título tabata E Bendishon di Sabat. Anto ayera nochi di bèrdat tabata un bendishon pasobra e ta bisa ku Sabat ta un dia sumamente spesial. I el a pone un énfasis riba e versíkulo di Isaías 58, 13 i 14, i e ta bisa, Si riba e dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, i si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di señor onorabel, i si bo honra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabranan, e ora ei lo bo tin delisia den Señor. I lo mi hasi bo kore riba e halturanan di tera, lo mi alimentá bo ku e herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Tambe Brother Omar a bisa ku Sabat mester ta un dia di legria, e mester ta un dia dushi i e no mester ta un dia di peso i di karga. Pasobra e ta bisa ku nos no mes nos mester purba nos stòp di bisa ku nos ta warda e dia di Sabat, pero laga nos kuminsá bisa ku nos ta bai selebrá e dia di Sabat, pasobra Sabat ta un dia di fiesta. Anto ta bisa ku Dios semper tabata fiel na nos. Anto ta p'esei nos tambe mester ta fiel na dje dor di hasi tur nos kosnan riba e di seis dia, den e seis dianan ei, anto pa e di shete dia nos duna esaki kompletamente na Señor Hesus. Tambe e ta bisa ku si bo pone Dios na promé lugá, e lo sòru pa bo legria ta den dje. Den tambe el a pone un énfasis riba un Pedro dos nuebe ku ta bisa nos ku nos ta sumamente spesial den e bista di Dios i ta p'esei el a krea nos i ta p'esei tambe el a pone un dia di sosiegu riba e dia di sabat pa nos por tin komunion kuné. E ta bisa ku sabat ta un señal di nos identidat. Sabat ta kòrda nos di nos orígen i ku Dios ta nos Kreador. E sabat mester ta un dia, òf e sabat mester ta e dia di mas felis di henter siman. Kibera nos tin shete dia di siman, pero esun di sabat mester ta esun di mas felis i esun di mas dushi, pasobra na e riba e dia ei nos mester tin komunion ku Señor tur dia, pero riba e dia ei nos ta bin su kas santu, lubidando tur nos trabounan, anto nos lo por tin komunion mas serka ku nos Señor Hesus. Tambe el a bisa ku sabat ta un dia pa hasi bon, pa sirbi otronan manera Hesus a hasi esaki ora e tabata riba e mundu aki. E mester ta un señal ku ta indiká nos ken nos ta i ta ken nos ta pertenesé, i nos ta pertenesé na Kristu Hesus. Amen. Amen amen. Awe meinta nos kier a gradisí tur nos hóbennan ku ta den e panel ku nan por a trese e resumen. Tur dia di nobo e hóbennan aki tabata sinta pa nan por a skucha e persona ku ta i prediká, asina ku nos por a wòrdu bendishoná awe meinta ku e resumennan ku nos a pasa den dje durante e nuebe dianan. Pues, tur lokual ku nos a skucha i hasi durante e dies dianan di orashon, no laga nos tene nan pa nos so. Nos mester kompartí, nos mester kompartí nan pa nos mes i kompartí tambe pa ku otronan. Nos ta hendenan ku mester tin fe. I pasobra nos tin fe, nos ta kompartí e Palabra di Dios ku otronan. Fe ta Kristu Hesus. Fe ta alabá. Fe ta gradisí. Fe ta poder. Fe ta viktoria. Fe ta kere. Fe ta adorá i fe ta kompartí. Si nos no tin fe, nos no por hasi niun di e kosnan aki. I tin hopi mas. I pa termina e Sabat Skol awe mahinta e parti aki, mi ke kurashá nos, hasi nos relashon kristian mas sentrá riba Kristu, mas bíbliko i signifikativo, bisando esaki riba e birtutnan i balornan di e mensahenan di e dies dianan di orashon. Ku Dios bendishoná nos awe mahinta i awor aki nos ta ban ku e informe den nos klas e maestronan i ku nos por bai den e lès awe mahinta. Promé ke esei mi ta invitá nos tur pa lanta para i nos ta ban terminá ku un orashon. O nos bon Dios, awe mahinta nos ta gradisí Bo pa e Sabat School di awe mahinta. Awor, Señor, ban ku nos den e lès di Sabat School. Tuma over, Señor. Laga tur lokualnan ku Bo a yuda nos kuné den e lès durante siman, ku nos por kompartí un na otro. Nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus. Amen. Un les interesante manera e dos promenan. Nos ta les tres. Les tres importante. Nos ta studiando e les di e siman di e kwartal aki ta di Salmonan nos ta papiando di dje. E les di e siman aki nos ta papiando di nos ta studia Salmo ocho, Salmo di shen, tin Salmo 97, ke nos tin algun salmonan ku nos por a lesa pa nos por ku tabata papia di e di e título di e siman aki. E título di e siman aki Señor ta Reina. Anto den e e e e título di e siman aki, den tur e kabesnan nos hay un par di puntonan hopi importante. Tabata ta papia di Señor a traha nos. Señor ta reina, Dios ta nos hues i e pakto ku Dios tin ku nos i nos testimonio. Nos versíkulo di memoria importante. Un hende por lese pa mi duru. E les di siman aki ta mustra nos ku Señor ta reina. Pregunta mesora. Den Salmonan nos a papia di, e Salmonan a papia di Señor ta reina. Den ora bo nos kohe e versikulo tin tin algun di e e e kapitulonan tur ta papia di Señor ta reina, Señor ta reina, Señor ta reina. Kiko nos ta pensa dikon Señor ta reina? Un punto ku nos por a saka ku Señor, nos ta bisa ku ta Señor ta reina. Un punto ku nos sabe ku ta Señor ta reina, si? Dios ta e fundeshi, anto e ta e fundeshi di e salmonan. Dios ta soberano riba tur kos, Rei riba tur hende, i e ta hustu i e ta husga hustisia, i e ta kumpli su lei. Sí, hermano, mi a kasi resumi di e parti. Pero, ken mas? Dikon nos ta pensa ku ta Señor ta reina? Señor ta reina. Señor ta reina. Ok, e ta, el a krea tur kos, el a traha tur kos, e ta doño di tur kos. Ken mas? Kiko mas nos sabe ku dikon Señor ta reina? Dikon Señor ta reina? Wak, un punto, e puntonan ku mi a tende ta ta perfekto. Asina e Señor. Señor ta reina pasobra te a krea tur kos. Ora ku ami krea e kos ta ami ta ami ta doño di dje. Ta mi tin ku reina. Señor a krea tur kos i e ta doño di tur e kosnan aki. Te ta reina. Di manera Lili a bisa, di manera hermana Odel tambe a bisa, wak, Señor ta doño di tur kos, anto te ta reina. Ora ku e ta reina, e ta reina riba su kosnan ku el a krea. I no tin nada ku a bini di su mes, pero tur kos el a traha. Un parti ku Odel a bisa ku ta importante. E fundeshi. E fundeshi ta e fundeshi ta e kreashon. Loke ku Dios a krea, ta esei ta ta e su fundeshi. Ora ku Dios a krea, el a krea tur kos. Un parti ku mi a gusta tambe di ora ku nos a lesa e lès ta mustra bo ku Señor. E promé dia el a papia, kos a bini na eksistensia. E di dos, e di tres, e di kuater, e di sinku, pero e di seis dia, e di seis dia el a traha hende. Kiko ta importante di e parti aki? El a tuma su tempu. E no a papia, pero Beibel ta bisa ku el a form'é ku su man. Ke men pa nos sa ku ku ser humano ta asina importante pa Señor ku el a tuma tempu pa traha e hende. Unda el a papia, hende a bini na eksistensia. El a form'é ku su mes man. Mi por imaginá mi ku el a kuentí ku e awa ku e mes a krea, ku e tera trae e hende, despues supla su rosé di bida. Ke men rumannan pa nos sabi ku nos komo ser humano ta importante pa Señor. Na final e ta mustra bo ku el a bini pa e salba e ser humano ora ku e hende aki a kai den piká. Sí. Salmo 8 tambe. Sí. Masha bunita bisa. Sí, e ta bisa Salmo, sorry, Salmo 100. Sí. Bisa Dios ta esun a tra nos. No ta nos a tra nos mes. Salmo ta tambe ta trese Benefisio pa nos por komprondé di unda nos bin, kiko nos identidat ta, ken ta nos Kreador. I Salmo ocho tambe ta bisa nos ku nos ta su korona, hende ta su korona. Un parti, un parti mas hopi importante di di e korona ku hermana ta bisa di korona, wak, na final ora ku el a kaba di traha tur kos, el a koron'é ku hende. Pa hende por disfrutá di loke ku el a krea. Anto, Einan bo ta mira kon importante Señor a pone hende, ke el a ponel komo e korona final, el a trata. P'esei ora hopi bia bo ta mira ku ora ku nan ta bai korona un hende, na final nan ta kohe korona pone riba su kabes. Ke ben pa nos wak kon importante e kreashon tabata ta ku Señor a koron'é ku hende. Sí. Pregunta. Nos sabi ku Señor ta esun Todopoderoso. E ta reina. Awor, tin un otro man ku ta reina ta? Tin un otro man ku ta reina ku ta asina imitador di e Señor ku ta reina ei, ku di bia ta trese konfushon? Sí. Awor mi pregunta ta, no, ora Señor ta reina, no? Komportá tin unu. Ku ta trese konfushon asina ku ta bia pa mi personal, no ta di ami. Sí, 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 sí. Ku, no, mi ta bisa, ai, awor mi kai den e gara dje kos aki atrobe. Kaminda mi ta sklama, mi ta resa, mi ta, mi ta supliká. Kisas mi ta ser suficiente pa mi ta pensa no personal, pero mi ta bisa cu Señor ta reina no. Scucha mi voz di mi suplicando no. Con mi ta cay? Ok, pregunta, un pregunta importante. Se, e les a bisa Señor ta reina, pero Señor ta reina paso te a crea. Awor tin un mas cu ta. Ku ta pretendé ku e tambe ta reina. I i hopi bia nos ta kai, hopi bia nos ta kai bai tras di esun ku no a krea nada, hopi bia nos ta bai su tras. Anto tin bia nos ta nos ta duna hasi nos suplika, pero Señor dikon kon nos ta mira kiko mi tin di hasi awor den e situashon? Tin dos ku ta reina pero unu ku no a krea nada. E ke reina, i unu ku a krea tur kos, e ta reina. Kon mi situashon lo ta den e den e asuntu aki? Kiko mi tin di hasi? Òf kon nos ta bai mira e e e reinamentu di e e e parti aki? E ta reina, pero nos tin ku, pero hopi bia nos ta kai muchu mas riba esun robes ku esun ku Dios mes ku a krea. Si, ruman? Aha. Salmo 33, versículo 4. Ta bisa, Pasobra e palabra di Dios ta berdadero. Nos tin ku bisa para ke e palabra di Dios ta berdadero. Pero lokual ku e enemigu ta bisa nos, ta gaña, ta gaña. No ta berdadero. No ta bèrdat. E mira, einan nos bisa, pa mi ta bisa na un Juan, un kaminda e ta Dios, anto e palabra di Dios tabata kuné. Ta bisa nos ku nos tin eskoho personal. E eskoho ei el a duna nos ta e boluntat liber, sea no, pasobra e no ke pa nos skohe e, pa despues nos bisa ta e a pone nos skohe. Ma e ta bisa skohe, e ta mira kon nos ta skohe, pasobra e ke keda ku nos. Ke keda ku nos. Kaminda ta nos aki, manera hermana ta bisa, e palabra ta berdadero, e ta di konfia. Pasobra ora nos biba den palabra nos ta bin komprondé ta ken ta gaña. Anto ta ken di e bèrdat? Ku e palabra di Dios. Nos, si, si no, e ta, e ta punto pasobra bèrdat, si bo bai wak riba, riba, kua ta esun berdadero, bo tin ku bai riba e palabra. Anto Señor ta esun ku tabata papia bèrdat, anto lo tur loke ku el a papia, e ta kumpli tambe. Si nos ruman Jenny. Ruman, loke mi kier opiná riba e parti aki ta, den e mundu aki tin e lucha di e bon i e malu. Nos tin nos ta enfrentando e kos diferente bia. Loke ku ta pasa ta, Dios por kita algu for di nos, pero Dios ta permitiele bin na nos pa nos pa nos bin bek na Dios, pa nos por pidi Dios pordon. Pasobra loke ku ta pasa ku e salmista a skibi e salmonan aki, E tambe ta un hende ku a kai den piká. E tambe konstantemente el a kai den piká. Konstantemente e ta pidi Dios pordon. Bo no por kita e pikánan ei, pero Dios sí por por invitá mi bini pa bo. Pero Dios ta permití mi bini pa bo komo un un nan ta nan ta un testimonia pa bo bida. Anto e salmista aki ku Dios ta yam'é kurason di mi, amor ta hasi piká mas grandi ku ama hasi. Komo tende bo? No, no, tende bo. No, no, no. Esei, pasobra mi sa keda. E piká ku nan hasi, bo sa kiko nan hasi? Ta tur e mandamentu e ta kibra. Pasobra el a hasi e piká ei. E salmista di Dios ta yam'é mi kurason den e mundu di piká. Ke importante ke men Señor ta yama, hermana ta referí riba David ku a a skibi mayoria dje salmonan. El a hasi pikánan ku trese nos bai bai hopi patras, ke men si nos wak hopi profundo den den cosa, Señor ta yam'é te na final Señor ta yam'é su preti wowo. Riba hermana su pregunta tambe mi tin kontesta. Wak, bèrdat e enemigu ta laga nos kai den hopi trampanan. Hopi trampa. E ta pone nan ta manera un di e un di e resumennan a mustra nos ku e enemigu no ta bini ku un kos ku mi no ta bai kai aden. Si mi no ta bebe alkohòl, e no bin ku alkohòl pa mi. E sa kaba ku e ta pèrdida. E ta bini ku algu ku mi ta kai aden, ku mi ta gusta, anto e ta tresele pa mi por kai aden. Pero e maravia, e bendishon di mas grandi ta ku Señor no ta importá loke ku mi a hasi, mi piká ku mi a hasi, pasobra e ta bisa bo, Ami a bin pa muri p'e koi, si no lo mi no a bin, mi a bin pa muri pa bo piká. Ke men, si bo a kai, no keda ebou. Anto ta esei David a me hasi ora ku el a kai. Si bo wak kon leu David ta bai pa Señor di a mes su preti wowo, ami ku bai, ya ami ku bai, sa ku mi no a bai mes dip kuné, pero ami, nos ku ku ta hasiendo piká, laga nos hasi mes kon ku David, no keda ebou, lanta bèk. Señor t'ei kla pa pa pordoná, e ta kla pa yuda, e ta kla pa bendishoná. Ki men e importante ta no wak kiko e enemigu a laga nos kai aden, wak kiko kon Señor ta brasa habrí pa warda, pa habri pa loke ku nos a hasi. Esei ta e lès ta bèl ta bati li. Mi kier a pasa riba Señor Dios ta wes. Wak, e parti di wes aki ami a gusta e parti ki un mundu. Dikon? Kiko un wes ta hasi? Kiko un wes ta bin pa hasi, rumannan? Wes ta bin duna pa sentensia. Kiko mas? Pa duna sentensia. Ke men nos ta den problema anto. E wes ta bin pa duna sentensia. Anto ami ta pika su masi. Kiko awor? Sentensia mi ba duna ke men e hues tabata mi abogado prome. Ok. Ok. Loke ku e les ke mustra nos importante di e, e parti aki, ku Dios ta e hues, pero e ta husga ku hustisia. Ku hustisia. Anto, kiko ta kiko ta hustisia? Ku e ta husga ku bon. Ke men loke ku mi no a hasi òf loke ku mi a hasi, Señor ta para na mi lugá. Anto e ta bisa ku ora ku e ta husga, e ta husga, Señor ta bisa ta ami a muri p'e. E lokenan ku el a hasi ei, mi a paga p'e. Anto e ta ku hustisia. Un parti ke ta ma gusta ke ta bisa, ta bisa asina aki, Señor ora ku e husga, e ta husga ora ke bini unu e ta bai pa unu ta kai i unu e ta lanta. Esnan ku ta kai Un ta ta esnan ku a rechas'é, esnan ku no ta ke nunka pa atendé kuné. Ta ta mustra bo ku esnan ku ta di dje, Señor ta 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 husga nan ku hustisia. Anto ki ta pasa? E hustisia aki ta pa ta e parti ku Señor ta. ke pa nos siguié. Anto e ta bisa, si e ta bisa, e parti ku ta bisa, na di dos, na tin dos punto. Na promé lugá, Dios ta libra su pueblo for di e malbado. Anto e di dos, Dios ta destruí, Dios ta destruí pa semper e malbado ku no repentí. Ke men si mi no arepentí, si un, si, ok. Pasobra, wak, mi tin dos palu di koko. Si. Tur dos ta duna koko, si. Aha. Esun a muri. Tur kos a kaba, to? Esun a keda na bida, mi tin ku sigui kuid'é, no mi auto duna koko na su tempu. Entonces, e tambe ta hasié, pero si. Awor. Ora Señor destruí e malbado i esnan ku a siguié pa semper, tur kos a kaba pa nan. Sí. Ta kere kos ta un kos asina spiritual ku ta un kos ku nos tin ku tene na boka Señor mes, pasobra hopi hende ta purba splika mi kos ku no ta no a drenta, pasobra mi ta bisa mi no a skohe pa Señor, mi a skohe pa e malbado, mi a sigui e malbado su doktrina falsu, pa mi ta ta bon, goso. Maldad numero bo bisa. Tur cosa caba bo señor a bin destruye den. Ta ki nut tin Correcto. ori? Ki nut? Ta tin nut pa pa mi a keda di pa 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 mi Cosa caba. Bo ta yita keda dimi pa mi consenshi. E bo ne pa Si si no mi ta comprende. Bo keda Bo bisa bo. mi consenshi. Como tabata robes? Si. E e e parti importante di esaki ta. Wak, loke ku Dios a bin pa hasi p'esun, bèrdat ora ku e muri a kaba, en sa mas, pero ki bendishon ta pa esun ku keda den Kristu. Wak, bèrdat esun no ta tene nada mas di dje, en sinti nada mas ora ku el a muri a kaba. Pero nos no tin ku wak e parti di esun ei. Tin wak e parti di esun ku Señor a bendishoná. Wak, biba pa semper ku Señor. Importante, wak, ta e kos segun ami, ta e kos e Señor tabata ke. El a traha hende no pa muri, el a traha hende pa biba pa semper. Ora ku hende a peka, morto a bini, el a bolbe restourá hende atrobe. Anto e no tabata ke pa hende muri. Anto awor ku el a restourá hende, esun ku muri laga nos bisa a kaba p'e, pero bendishon ta pa esun ku keda na bida ku bai kuné den shelu. Ora ku ami ta den shelu ku Señor, e e lokenan ku a sosodé, loke esnan, danki Dios Señor ta kita eseinan tambe for di ami su mente, ke mi no sa ku. Ke men e e e e ventaha ta no pa mi tin ku wak esun ku a muri, mi tin ku wak esun ku a keda. Si mi bai focus riba esun ku keda, mi no ta preocupa ku loke ku ku morto a trese pa esnan otro. Pasobra Señor semper tabata ta na fabor di e ser humano, semper tabata ke pa e ser humano biba. Anto bida ta den Cristo, ta Cristo so ta duna bida. Les no a caba ainda, pasobra nan si. Nos kere yama danki na kada persona ku tabata den e les di Saba Skol huntu ku nos maestronan. Nes momentunan aki nos ta ban terminá ku un orashon. Laga nos baha nos kabesnan, rumannan. Nos ta resa. O nos bon Dios, awe mahinta un bia mas nos ta bo dilanti pa gradisí bo, Señor, pa e les ku nos a pasa den awe mahinta. Danki ku bo por tabata meimei di nos, danki pa kada siman di e les ku a pasa, i awor ki, Señor, prepará nos mente pa nos por bai den e siguiente les pa próksimo siman. Awor ku nos ta bai drenta, Señor, den e kulto divino, nos ta pidi Bo bendishon pa ta meimei di nos i laga nos kurasonnan ta prepará asina ku nos por risibí e bendishonnan ku Bo tin pa nos. Nos ta gradisí Bo tur esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Bon dia rumannan y feliz Sabat. Nos ta bay den nos momento di dies minuut misionero cu ta titula Ministerio paden y Ministerio pafo. Durante di e dies dianan di oracion cu ta bay terminando aki, nos a traha hopi hopi riba e ministerio di paden. De bèrdat rumannan, nos a wòrdu bon alimentá. Anto ku un resumen awe meinta tambe pa por si akaso si bo a lubidá algu òf por si akaso si bo no a tende nada. Tambe di e lès di Sabatskol studiante durante siman, algu ku a a a a a touch mi, algu ku a pone mi sinti mi mes Komo un yu di Dios pegá te den brasa di Señor. Ora ku Señor ta rekordá nos un biaha mas, Señor sa dikon E ta rekordá nos. E ta rekordá nos un biaha mas, El a rekordá mi ku ora ku El a krea henter e mundu, ora ku El a bisa, Sea lus, sea solo, sea e palunan, sea e matanan, sea e bestianan, Tur el a crea cu palabra, pero ora Señor a yega na ami cu bo, Señor a para ketu un ratu. Dios a para ketu un ratu ora el a yega na abo. Y el a bisa, Awor nos ta bay crea hende segun nos imagen y semehansa. Anto esei no ta kla. Ora ku Dios a bisa nos, El a baha abou te na suela, te na tera El a baha, i El a kue su mannan, El a hinka den e tera, i El a kue tera, kuné El a forma ser humano, ami ku bo. Anto ora el a kaba e traha e figura, no tabata kla. Señor a supla su spiritu santu, e spiritu di Dios, den hende, pa bo por a haña rosea, i esei a brota rosea di bida den ser humano. Pa ami ku bo tin bida. Pa ami ku bo por biba riba es mundu aki. Señor a forma nos kompletu, anto pone nos ku nos por ador'é, alab'é. Ta p'esei Adam ku Eva, promé ku nan a peka, nan tabatin e spiritu di Dios den nan kurason, den nan ser, ku nan mester a adorá, ku nan mester a alabá Dios riba e Sabat. Nan mester a bini kara kara ku Señor pa ador'é. Ora mi a tende esaki durante e siman, ku el a pasa den mi benanan, ku el a pasa den mi ser, mi di ku Señor, Bo ta grandi. Anto ku ayera nos haña un mensahe tambe ku ta mustra bo ku ora ku Señor ta grandi i poderoso den bo bida ku El a krea bo, e mester di e adorashon. Manera a wòrdu bisá awoi, nos mester alabá i adorá Dios. No preokupá ku nada. Ora bo bini kinanan, adorá bo Dios ku a krea bo. Bo ta úniko i spesial. Mi di ku Señor, Anta p'esei, Señor, bo kier pa nos kompartí ku otro. Pasobra Señor no a stima ami ku abo so. Señor a stima tur. Señor a krea Tur ser humano ta kreashon di Dios. Den nos tin e divinidat. Ta p'esei kiko ku bo adorá, kualke kos ku bo adorá, lo bo no wòrdu satisfasé, lo bo no wòrdu yená te na momentu ku bo permití Dios mes drenta den bo bida. I Señor ke manera bo ta ador'é, manera bo ta alab'é, manera bo ta bras'é tur sabat, E ke pa bo konta na bo famianan, konta na bo amigunan, konta na bo koleganan, konta na bo bisiñanan. Esaki adorashon na Dios ta pa mustra bo ku esun eifó tambe tur ku bin. Hermana di, Bon por keda ketu. Café, Bon por keda ketu. Bo mester papia, pasobra Dios su spiritu ta brota bisa bo, Mi tin mas yu, mi no ta kla pa bia ainda. Bai, si bo no bai, mi no ta bini. Anto nos Señor lo bini pa nos bai kas. Awe nos ta bai hasi orashon, nos ta bai hasi un orashon awe meinta pa pidi Dios dota nos ku su spiritu di papia, kompartí den un forma di app, yuda, yamada, tur forma tin. Nos ta ban pidi Dios ku nos a pasa un siman rezando, duna nos e spiritu awor pa nos ban kompartí pa nos bai kas. Mi kier a punta tur ruman awe beinta ku kurashi ku ke bisa, Hermana, mi ke hasi e orashon ei. Mi kier hasi e orashon ei pa pidi Señor. Tur ruman, tur ruman, Hermana Solange, bin dilanti. Bin dilanti, awe ta un dia spesial, awe ta un dia pa nos alabá, adorá. Bo ta yega na e trono di Señor sigur. Amen, amen. E rumannan tambe ku ke bai, bini dilanti. Aki dilanti huntu pa nos por sklama na Señor. Un i tur. Un i tur ku ke bai i ku a bai kaba i ta bayendo bini dilanti trono di Señor. Dal bo stap di fe awe meinta. Esnan den banki por lanta para i nos ta resa, Señor Dios, Bo a yama nos un yamada speshal. Nos ta Bo disípulonan, o Señor Hesus, nos ta kla pa hiba Bo mensahe. Tur dia di nobo, Señor, yena nos ku Bo Palabra, ken ku nos topa, ken ku nos, ken ku nan ta, ku un sonrisa di Hesus nos lo proklamá kon bon Dios ta. No ta tempu mas pa keda ketu, ta tempu pa habri nos boka. Sea nos lo papia òf kanta òf duna un tratado, Señor, Bo ta invitá nos pa nos bai. Bo binida ta serka i nos ta kumpliendo ku bo mishon. Bendishoná bo Iglesia di Montaña i tur ku ta moviendo sin stòp, papiando ketu bai e mensahe di Dios kon bon Dios ta den nos bida. Bendishoná nos lider di mishonero i su sobrá asistèntnan. Señor, nos ta bo disípulonan e siman aki, e wikènt aki, Nos lo no keda ketu. Nos ta bai den e pueblo, o Señor, i nos ta keda proklamá ku Dios ta bon den tur kos. Bendishoná nos ku Bo Palabra, yena nos pa nos ta yen, pa nos por brota loke Spiritu Santu a hinka den nos. Den nòmber di Kristu Hesus, nos Salbador. Amèn. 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 Danki mi ruman Solange. Danki rumannan, asina nos lo keda, nos lo bai. Iglesia Montaña ta bai. Mi rumannan bon dia, felis sabat na tur presente. Na e momentunan aki nos ta bai den nos parti di anunsio. Aventurero, Clubnan Aventurero y Pathfinder ta continua djasabra 20 januari, 5 or pa 7 or. Djadumingu lo ta di dies or pa mitar di unu. Siguiente. Clubnan Avonturero Padvender lo ta bai tin un mini hike Hiking Cooking fecha kuater di febrüari 2024. Orario lo ta di shete or pa dos or, lugá lo ta na Caracasbaai. Kontribushon lo ta di dies florin por paga serka Liliana. Master Guy ta kontinuá djamars 23 di yanüari aki na na Youth Building Montaña, orario ta di shete or pa nuebe or. Hubentud Adventista Montaña ke invitá tur persona na un tremendo charla titulá Preshon Seksual entre Hóbennan. Esaki lo ta tres di febrüari, sinku or pa shete or, akinan na Iglesia Adventista Montaña. Invitado lo ta Pastor Ramirez Jansen. E aña aki tambe lo tin Konekshon Bíbliko, ke men nos ke invitá tur hende pa tur hóbennan pa kuminsá prepará i tambe mayornan pa asina nan por motivá nos muchanan pa nan ta bon prepará. I pa último rumannan nos ke kòrda ku den luna di yüli 11 pa 14 pa nos ta mas eksakto lo ta bai tin nos kamper hubenil prepará pa kada un di nos hóbennan lo por tei. Danki mi rumannan pa e anunsio. Hunto aki nan, alabando Señor. Nos ta hunto aki nan, den komunion. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa, we. Nos ta hunto aki nan, alabando Señor Hesus. Mi rumannan stimá, algu bon ta bai pasa ku nos awe den kas di Señor. Un bon bini anto un bon dia pa Englesia di Montaña. Un kaloroso brasa na tur nos bishitantenan ku ta meimei di nos awe. Salmo 122, unu ta bisa, Mi tabata kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos bai na kas di señor. Awe meinta ta e dia spesial. Ken por bisa mi ki dia awe ta? Asina mes, e Sabat. E Sabat ta un dia spesial, pero tambe e ta un dia bendishoná i santifiká. Señor a separ'é pa nos por bin ador'é i dun'é tur onor i gloria riba e dia awe. Laga nos kome fo'i di e bankete di Señor Hesus. Ora nos kaba di wòrdu sirbí, Kòrda kompartí ku otronan. Nan a kere den Hesus i probablemente tabata meimei di esnan ku a wòrdu batisá Na e ku e momentonan spiritu aki, santu. miéntras ku nos ta E skucha e problema di video, nos ta Ananias i pidi e Safira enkargadonan tabata ku ku nan nan por pasa dilanti pa rekogé e diesmo i e ofrenda. Pura na duna 100% di e fondonan ku nan risibí for di benta di nan tereno. Esaki ta un oferta generoso riba i mas ayá di loke Dios a pidi. Kisas promé nan a sinti bon na hasi e promesa aki. Kisas tabata e preshon di grupo di mira hopi otro hende bende nan propiedatnan i duna tur e sèn na e apòstelnan. Sinembargo, Ora Ananias i Safira tabatin e sèn den nan man, kudishi a drenta. Nan a kuminsá imaginá tur e kosnan ku nan por a kumpra ku e sèn ei. I kiko si nan tin falta di rekurso pa un emergensia? Nan no a konfia den Dios komo nan Proveedó i Sostenedó. En kambio, nan a konfia den sèn, hasiendo esaki un ídolo. Pues, nan a disidí na bisa iglesia ku nan a risibí solamente un kantidat ménos di loke nan a spera. Na final di e dia ei, tantu Ananias i Safira tabata morto i derá. E ora ei e pregunta ta bin, Dikon Dios a trata nan asina duru? Sèn tabata un rason sufisiente pa pone fin na nan bida? Bo sa, Dios ta profundamente serio tokante honestidat i integridat den tur área di bida. Esaki ta mesun bèrdat awe den nos diesmo i ofrenda manera e tabata pa Ananias i Safira. Anke Dios ta spera ku nos ta trese ofrenda regular p'e pa su obra, banda di e diesmo, e no ta stablesé ki proporshon di nos entrada òf ganashi mester wòrdu dediká regularmente na dje. E por ta igual, ménos òf mas ku e diesmo. Nos ta totalmente liber pa disidí tokante e porsentahe, pero Dios ta spera pa nos mantené e promesa ei una bes nos hasié. Otronan kisas no sa ki porsentahe nos a primintí òf kuantu nos entrada ta, pero Dios sa tur kos. Sinembargo, no pèrmití miedu di frakasá prevení bo di eksperensiá e bendishonnan spiritual ku ta bini for di bo promesanan hasí na Señor. Hasi promesa relashoná na loke e ta spera pa nos hasi lo fortalesé nos deseo na kumpli su boluntat. Tambe e lo guia nos na deskubrí unda haña e forsa pa prosperá. Sin mi, nada boso por hasi, Hesus a bisa. Den algun kasonan, keda sin primintí, no disidí firmemente pa hasi loke ta wòrdu sperá dor di Dios, por guia nos pa duda entre bon i malu, habriendo un buraku pa e enemigu di Dios ku konsekuenshanan severo. Pero kiko si nos a faya den pasado? Semper tin speransa. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i limpia nos di tur inhustisia. Si nos pidié, e lo duna nos e poder pa kumpli nos promesanan, i esei por kuminsá sosodé awe. Ananías i Safira a nenga di pone Dios promé. E konsekuenshanan tabata teribel pa nan i e pueblo rònt di nan. Dios su amor ta obligá nos na pone su Reino promé, miéntras ku e ehèmpel di Ananías i Safira ta un spièrtamentu pa nos awe. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrenda, nos ta wòrdu desafiá na pone Dios promé. Felis Sabat, Dios bendiciona mi rumannan awe meinta. Biba bou di e soberania di Dios. Kico ta nifica biba bou di e soberania di Dios? Miho ainda, kico ta nifica biba sin conoce soberania di Dios? Biba sin conoce soberania di Dios ta, prome, esun cu ta pone su mes boluntad riba esun di e Creador. Ta esun cu no mester di Dios y ta biba segun su mes forsa. Di tres, ta esun cu no ta admiti e existencia di un cu ta goberna riba henter universo. E naturalesa, e creacion completo, ta reconoce cu Dios ta soberano. Ta solamente rasa humano ta duda e gran bèrdat ei. E matanan, e animalnan i tur elementonan di ariba den shelu i abou den tera ta duna tributo i ta rekonosé Dios komo e Kreador apsoluto. Kiko ta pasa ku tin bia ta resultá difísil pone nos bida bou di e soberania di Dios? Ta parse ku e mayor strobashon ta nos mes. Ora ku nos plannan no ta manera esun di Dios òf ora ku situashonnan difísil presentá, ta pone ku nos ta duda den e eksistensia di un Dios Todopoderoso i stimá. E dolor i e sufrimentu, angustia, tristesa i asta morto ta pone ku nos ta pensa ku Dios ta robes òf ku Dios no tin kòntròl riba universo. Anto nos ta disidí di biba riba nos mes kuenta sin konfia mas den dje. Rumannan, amigunan ku ta bishitando nos, ta importante komprondé ku biba bou di amparo di Dios su boluntat. no ta kita e aflikshon i difikultatnan. Biba bou di e soberania di Dios ta sigurá nos ku nos ta protehá kontra e atakenan di e enemigu. Ora ku nos Ora ku nos permití Dios ta Señor di nos bida, e ta liber pa hasi i kumpli su propósito den kualke momentu i lugá. Tin un mehor privilegio ku esaki? Komo sernan humano, hòmber, muher, hóben, mucha, nos ta tuma desishonnan tur dia. Si nos rekonosé ku Dios ta esun ku a krea e universo i nos aserk'é, e ora ei E lo hiba nos i guia nos riba e bon kaminda. E lo mustra nos e mihó alternativanan i ta yuda nos tuma e mehor desishonnan. Ta bou di e soberania di Dios, no solamente e ta guia i protehá nos, tambe e ta brinda deskanso, motivashon i satisfakshon. E ta responsabilisá nos felisidat terenal i tambe ta sigurá nos felisidat eterno. Laga ku Señor tuma e mando di bo bida, solamente depositá bo konfiansa den dje i e lo hasi pa bo. Un Krónikanan ta un orashon di David ku ta bisa nos na vers. Kapítulo 29, 11, 12 i 13 e ta bisa, Di bo, o Señor, e grandesa, e poder, e gloria, e viktoria i e mahestat di bèrdat. Tur loke ta den shelu i riba tera, e dominio ta di bo, o Señor, i abo ta halsá bo mes komo kabes riba tur kos. Tantu rikesa komo onor ta bin for di bo, i bo ta reina riba tur kos, i den bo man tin poder i forsa, i ta den bo man pa engrandesé i pa fortalesé kada un. P'esei anto, nos Dios, nos ta gradisí bo i ta alabá bo nòmber glorioso. Den momentunan ku nos ta ban lanta para, nos ta bai kanta nos kantika di orashon. O skucha, Señor, mi orashon. Sí, skucha mi orashon. Nos tur huntu kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon, den mainta tende mi bos. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. O sí, Señor, grandi ta bo amor, grandi ta bo fieldat, awor i pa tur eternidat. Señor, nos ta gradisí bo awe meinta, Señor, ku bo ta nos refugio i nos fortalesa. Señor, nos ta pidi bo danki, Señor, pa bo grandesa, pa bo amor pa ku nos i bo miserikòrdia. Tata, awe meinta nos ke pidi bo pordoná nos kaminda nos por a faya ku bo i tambe ku e otronan, Señor. Tata, awe meinta nos ke pone kada un di nos ku nos problemanan, nos situashonnan, nos aflikshon, nos doló, nos tristesanan den bo man, o Dios. Tata, abo ta mira, Señor, kada un di e petishonnan ku a wòrdu tirá den envelòp. E flornan pegá na e matanan i tambe promesanan, Señor, ku Bo a primintí ku Abo lo hasi na e momentu ku nos klama na Bo, Señor. Tata, awe meinta nos ta pone nos mes bou di Bo alanan, Señor, pa Abo ta nos Dios pa guia nos den e kaminda korekto, pa Abo mustra nos e lus i klaridat, Señor, pa nos por sigui kana rekto den Bo kaminda. Tata, nos ta pone Abo, Señor, nos dilanti pa resolvé e situashon, problemanan, trabounan ku tin mester. Finansieramente, salú, tur esakinan Tata nos ta pone bo dilanti awe meinta pa abo ta esun ku ta tuma kòntròl di nos bida. Ta p'esei, Señor, awe nos ta keda konfia paso abo ta nos Dios, abo ta esun ku a duna nos e privilegio di por yega serka bo pa pidi bo i sklama na bo ku e fe i konfiansa ku bo a duna nos pa nos por sigui bo, Señor, i buska bo kada dia di nobo. Ta ku nos, Señor, i ku e resto di e programa, Tata, nos ta pidi tur esaki den e dushi i presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Cuando me vi desnudo y sin aliento, erando un mar tan solo y sin amor. Cuando pensé que mi alma había muerto, llegaste tú como la luz del sol. Por ti seré más fuerte que el destino. Por ti seré un héroe ante el dolor. Yo sin ti estaba tan perdido. Por ti seré mejor de lo que Iglesia, felis meinta i un felis sabat na kada un. Awe meinta un bia mas nos ta den e sekshon di regalo i mi ta desea di yama dilanti nos amigu bishita Lishena Barbara i Ina Doran. Lishena i Ina lo por a pasa dilanti. Lishena Barbara i Ina Doran. Esakinan ta pochinan ku promesanan di Dios, di kual tur meinta nos amigunan bishita lo por habri e pochi i skohe unu i laga Señor papia kada dia na boso kurason. Ku Señor bendishoná tantu Lishena komo Ina. Mi rumannan, a yega e momento pa nos bai kanta nos himno tema. Mi ke invita kada un ku nos por la lanta para. Nos mester tin fe. Anto nos ta bai kant'el ku tur, pero tur loke tin den nos awe-meinta. Anto mi ke bisa bo, ta bai ta bai yega un momento ku mi ke pa e kongregashon so kanta e kantika aki. E koro, mi ke pa bo sa kant'el di henter boso kurason. Mi ta duna señal e momento ku bo sa anti ku kanta e kantika aki, oke? Nos tur cantando. Fe e siguransa di loke ta spera, e conviccion di loke no por mira. Un palabra cu tin dos letter, chikitu pero cu hopi poder. Sin fe bo no por agrada Dios, bo mester tin fe den bo curason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa i direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe. Fe, Moises a abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David ta vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di Mi rumannan, fe. nos mester tin fe. Nos mester tin fe. E problema por bai. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move i sera la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Nos mester tin fe. Señor. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Lo ke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Fe. Fe, Moisés abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David ta vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe. Pa medio di Rumannan, fe. nos mester tin fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move i seka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Nos Señor. mester tin fe. Ta bon. Asina mes nos mester tin fe. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke sensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Mi rumannan tur presente, tur kos por ta posibel. Si bo tin fe. Laga nos keda pará pa e versíkulo di meditashon. Spiritu Santu. Sea sigur pa pidi Spiritu Santu yuda bo kiko bo mester resa p'e. Pa un persona su bida òf den un situashon partikular, Beibel ta bisa ku nos no sabi kiko nos mester resa p'e i ku Spiritu Santu ta intersedé pa nos. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba na alturanan di shelu, nos ta gradisí bo awe mehinta, Señor. Tata Santu, danki bo Spiritu Santu ta meimei di nos i nos ta gradisí bo, Tata, ku abo semper tin kontròl. Nos yama bo danki pa e dies dia di orashon, Señor, ku nos ta tin, Señor, kual nos por a despositá nos orashon den e bòrchi di orashon i tambe hiba nos petishon dilanti. Siguramente, Señor, abo lo kontestá nan. Tata, danki, Señor, ku abo ta Dios, Señor, i riba bo no tin niun dios. P'esei nos ta kere i nos ta konfia pa medio di fe. Tur esakinan nos ta pidi bo den e poderoso nòmber kual ta Kristu Hesus. Amèn. Tira nos atenshon p'e lektura bíblika. Nos ta hende den Galationan seis, versíkulo shete. Galationan seis, versíkulo shete. E ta bisa, No gaña boso mes. Dios no ta laga hasi bofon di dje, pasobra loke un hende sembra, esaki tambe e lo kosechá. Amèn. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur ta, nos tur kantando? Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa Sí, bo. santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Último bia, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Awor a yega e momento pa pidi Dios su presencia. Mi ke pidi nos esun ku por rodeá, rodeá, esun ku por keda asina, keda asina. O Dios, ata bo pueblo aki bo dilanti. Nos a bini awe pa adorá bo den spiritu i den bèrdat. Nos a bini pa duna bo honra i gloria pa e viktoria riba e krus. Ku a duna nos e viktoria ku nos por ta liber den Bo awe, Señor. Bo nos ta gradisí Bo pa tal desishon, Señor. O Dios, nos ta pidi awe meinta pa Bo bendishoná e servisio aki, Señor, di tal manera, Señor, ku ora ku nos sali for djaki, Nos bisa, Danki Dios, nos a bini na bo cas di oracion. O Dios nos ta pidi pa e diesmo y ofrenda. Bendicionele di tal manera cu e por sirbi pa avansa bo causa Señor. Y nos ta pidi Señor, e pastor awe Señor cu ta bay hiba nos y ta duna nos e pan di cada dia Señor, e pan cu nos por alimenta nos spiritualmente Señor, nos ta pidi tur bo bendicion y bo Spiritu Santo compañe di tal manera cu e por duna nos loke cielo tin pa nos awe Señor. Nos ta gradici bo Señor pa e cosnan maraviyosa cu bo a bini ta haci pa nos den nos bida Señor. Esaki nos ta roga pidi den e nomber sagrado di nos Señor Jesus. Ki kara bonita mi ta mira den kongregashon! Dios ta kontentu ku bosonan presensia. I mi tambe ta kontentu ku huntu nos por bai alabá nos Señor awe mainta. Nos a kanta, nos a gosa i awor nos ta ban sinta skucha e Palabra di Dios ku tin pa nos atraves di nos presidente di nos asosiashon i nos pastor Gerald Francisca. Pero promé ku esei lo tin un speshal ku ta bai kompañá e mensahe ku Dios tin pa nos atraves di nos ruman Linchi. Nos pidi el pasa dilanti. Mientras pastor ta wòrdu prepará dor di Dios pa presentá su palabra. Amèn. Mi rumannan bon dia felis sabat. Hala mi serka bo. No laga mi bai. Mi ke laga tur kos atras. Pa mi por ala serka bo. Bo ta mi amor, mi prome amor. Keda serka mi, Señor, pa mi por sinti bo calor. Yena mi mas i mas, mi ke mas di bo. Yena mi mas, Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas, mi ke mas di bo amor. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. desire. No one else will do. Nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Oh, llena mi mas. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Mi ke mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Yena nos mas, no ta bèrdat? Kuantu di nos ta akinan pa wòrdu yená? Gloria a Dios! Señor ta bon. Tin hende ku ta aki ku tabata tei tur e dies dianan di orashon? Sí? Siendo yente basha gou e ora ei. Wèl, nos ta sumamente kontentu di ta den e kas di Señor. Señor ta bon. E ta buska tur manera pa bendishoná nos. I ora ku nos presentá semper Señor tin algu pa bisa nos i pa bendishoná nos kuné. I awe meinta esei no ta bai ta un esepshon. Dushi pa ta na iglesia di Montaña. M'a yega di ministrá akinanan, pero despues nunka mas mi no haña chèns di ministrá akinan pasobra nan tira salu. Nan tira salu, dus ni mas kuantu mi lucha mi por yega. Pero mi ta stima tur hende ke tu bai si, ami si di mi parti, di mi parti mi ta, ah, di berdad. Contento di mira rumannan, mi mira un par di amigo di mi ayi, ah. Si. Mira mi amigo Alberto Guzman, veterinario, e ta take care di mi cachornan, ah. Sencho Javier. Ah, mi cuminsa menciona mi ta caba, mi no mi wanta. Ah, nos ta feliz di mira rumannan, rumannan tur. Mi tin yuna aki den, mi tin cu haci cune, mi tin mi cuña stima. Mi ke pa semper bisa cuña stima. Como un cuña gemete, ah? E ta stima tambe, ah? Discutibel. Hmm. Nos ta kontentu rumannan di por ta den Señor su kas, rondoná di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus. Awe meinta nos ta bay papia riba ora e goso kristian bay. Inisialmente nos ta yen. Na prinsipio nos ta kontentu. Nos ke konta tur hende di e fe ku nos a konosé, di ki grandi i bon Hesus ta. Mira Sharin tambe. Masha speshal. Sinembargo, despues di un par di dia, anto bèrdat, despues di un un par di dia algu ta pasa. Despues di e par di okurensia, insidente, tambe kos ta kos ta pasa. Nos no ta entusiasmá mas manera nos tabata ántes. E goso kristian ta bai. E goso di salbashon ta bai. Anto si bo ke ta onesto, hopi hende ta kristian, pero e goso di salbashon no t'ei mas. E kontentura, e felisidat, e kara ku ta smile ta kambia den un kara no di buriku pa ofensa, pero den pero ora nos bisa kara di buriku ta sinti e ekspreshon largu di tristesa. Ora e goso ei ku nos ta sinti bai. Nos pidi Señor a la seka. Eterno Señor, segun nos ta ben Bo palabra, nos ta roga Bo mustra nos e kaminda i fortalesé nos. Den nòmber di Hesus. E ta un dje guereronan di mas grandi ku su pueblo a konosé. E ta un dje kampionnan di bataya. E ta asina bon ku despues di su promé viktoria ora ku Israel bai guera ku e ku e otro ehérsitonan sa ku David t'ei nan ta tembla pasobra David haña e fama di e gai ku a mata Goliat e invikto di Gat. Dus kada bes ku tin ku bai guera kontra Israel, nan ta puntra si David t'ei. Si David t'ei, e ehérsito ta tembla, pasobra David, ora ku David t'ei, un tin pèrdèmentu, e mester gana, Israel ta tin viktoria sigur, i Israel a ekspandé di teritorio, vense aki, vense aya, vense tur kaminda. A yega e momento ku Israel tabata asina estabel ku e rei por a keda kas. Aunke e rei ta supos di ta lider, e lei ta disidí ku e ta keda kas. Den e tempu ku e reinan tin ku sali bai guera. David, un palasio grandi a wòrdu trahá p'e. I riba e palasio ei e tabata tin un balkon. E balkon aki ta dun'é bista grandi riba su teritorio. I David a subi pa e tira bista riba su teritorio. I Beibel ta bisa nos den di dos Samuel, segundo Samuel diesun, ora ku David a bai riba e balkon, algun ta bisa teras, pero no teras, ta balkon, kreá speshal pa tira bista riba dje. David ta bai i e ta wak, i miéntras ku e ta skrin abou e diferente kasnan, David ta skrin, e ta wak, e ta wak, e ta wak, e ta wak, i na un momento dado e ta wak, e ta pasa i ta dap, David ta bin bèk. Pasobra Beibel ta bisa nos el a mira un muher ekstremadamente bunita. E tipo di muhénan ku Beibel, manera Beibel ta bisa den e buki di Cantar de los Cantares, kapítulo kuater, versíkulo shete, perfekto. Beibel ta bisa nan no tin defekto. Loke nos onderling komo guysnan ta yama e perfect ten. Tur kos di dje ta bon. E ta e ta e ta challenge kualke gusto. Ni kuende mi ta gusta esaki, mi ta gusta esaki. E tur hende ta gust'é. Di bunita ku e tabata ta. Ora spiritu ora spiritu di profesia tin ku nara, spiritu di profesia ta bisa i Betseba tabata tin un beyesa fatal. David un por a keda bon mas. I pa mi hasi historia kortiku pasobra nos tur konosé, David ta mir'é, David ta dese'é, i Beibel ta asina Beibel ta asina detayá, no? Beibel ta bisa esaki, I despues ku e muher tabata ta a pasa su menstruashon, David a manda yam'é. I David, Beibel ta bisa, a puntra ken e ta. Nan ta bisa David e ta kasá di Urias e heteo, un di bo sòldatnan di mas fiel. David ke drumi kuné tòg. I David finalmente ta drumi kuné, nos sabi e historia ta sali na estado. I ora ku e sali na estado ta manda bisa David. David ta bira preokupá. David ta manda yama su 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 kasá. Su kasá e ora ei ta bini. David ke pa su kasá bai kas, bai drumi di tal manera ku ta parse manera ku e yuita di David. Nos tur ta sa e historia. Unda bèrdat? Sinembargo e kasá no ta bai. David e ora ei, despues di vários intento, ta manda e kasá Urias ku un karta ku ta bisa, Ponete dilanti anto retirá, a, retirá i laga nan flech'é mat'é. I nan ta hasié tambe, i Urias ta muri. Ora ku Urias muri, ora ei David e muher aki, David ta gañ'é asina leuk ku David ta kasa kuné. Dios no ta tum'é. Dios no ta tum'é. I nan ta bisa David un mehinda, Señor Rey, Natan a bini pa papia ku bo. E ta bisa Natan, No tin afsprak. Natan ta bin tòg, pasobra e ta profeta di Dios ku a kustumá inkliná dilanti Rei di rei i Señor di señornan. E tin mester e outorisashon humano, i e ta drenta e palasio di e rei i bin paden. Interumpí tur kos, i e ta kuminsá konta e parábola famoso. Un hòmber riku ku hopi karné. Nos tur sa e historia, ta bèrdat? Tabata biba kaminda di un hòmber pober ku un lamchi so. Ki dushi, ha? E diferensia. Hopi karné ku baka. Bo ta tin hopi karné ku baka, pero esaki ta tin un lamchi so. E abusador, no usa e palabra abusador, pero, bèrdat? Un hende ta bin bishitá e hòmber riku, e hòmber riku ta mata e lamchi di e pober, traha sòpi kuné, si mi por pone parti den dje, i sirbi pa e bishitante kome. Mira aki, David ta rabia pega kandela. David ta bisa e hòmber ei ta digno di morto. Anto e ora ei Natan ta bis'é, Abo ta e hòmber ei. Mi a duna bo vários muhernan, mi a duna bo reino, poder i tur kos. I bo a ignorá tur loke mi a duna, bèrgonsá mi severamente, pasobra piká ta bèrgonsá Dios, piká ta hurt Dios, bèrgonsá mi severamente, i a kue e un muhé di Urias ku e tabata tin i ba mata Urias. Mira ki David ta kai abou. I na e momentu ei e inspirashon di Salmo 51 ta bini. Anto David ta konfesá su piká e ora ei na Señor. E ta pidi Dios pordon. I e ora ei den versíkulo 12 di Salmo 51 e ta usa e ekspreshon ku te awe nos a keda ta kòrda i ta usa, goso di salbashon. E ta pidi Señor pa pa no laga e Spiritu Santu separá for di dje, pero e ta bisa Señor ku e no debolbé mi bèk. Pasobra ora bo peka bo ta pèrdè. Debolbé mi bèk e goso di salbashon. Piká ta kita e goso. Kibra e mandamentu di Dios no ta bon, e ta separá nos for di e goso. E di debolbé mi bèk. E ta konta kon su wesunan ta seka. E tin trankilidat. Kos un ta bon mas p'e. David no por smile ora ku nan toka, ora ku nan kanta, ora ku bailarinanan bin su dilanti, e tin trankilidat. E goso ta bai na momento ku nos peka dilanti. E ta bisa, Señor, debolbé mi bèk e goso di salbashon. Kristiannan tambe ta pèrdè e goso di salbashon. Un di e momentunan ku nos ta pèrdè ta na momentu ku nos peka. Dus laga mi bisa bo esaki promé pasobra mi ta yega dje aki ratu ne, ah, pero laga mi bisa bo pa si mi lubidá, ora bo peka no ta bai bo mihó. Tin bia nos ta pensa ku ah no, e mandamentunan, keep the commandments, warda e mandamentunan is not working, dus laga mi tira afó, laga mi bai hasi un piká wak si mi ta hañ'é. Anto ora bo hasi piká E ta bira un pesadia pa bo. E di, Debolbe mi bek. Oh, mi tin sè, mi tin kabai, mi tin tur kos, pero mi no tin trankilidat. Debolbe mi bek e goso di mi salbashon, Señor. Pasobra e goso ta bai. Laga mi bisa bo, pa tur esnan ku no a peka n'e momentunan aki, ku no a kometé piká flagrante, ni a bai mundu sabi. No bai mundu ever, pasobra e goso ta den Señor i warda su mandamentunan e ta. Awe beinta mi ke papia riba e pèrdèmentu di e goso ei. Teólogonan ta analisá e iglesia i a tuma nota ku tin vários kos ta hasi hende pèrdè e goso di salbashon. Un di nan ta mal eksperensia na misa. Mal eksperensia na misa ta pone hende bandoná iglesia. Ku ta un kos, permití mi bisa, ora mi usa e palabra dòm tòg, no ofensivo, pero e ta poko no sabí dikon pasobra bo mester por diferensiá hende for di Dios. E echo ku Wancho o Mincho a hasi bo algu ta appel met peren, kieko i tin ke ber ku an? No, mi ta bandoná Dios pasobra Mincho, kieko i ta? Ah no, Mincho un kuminda mi of hasi kiko, mi ta bai. Pero esei ta un dje kategorianan. Hende ta bai pasobra tal hende a hasié un kos ku no tin nada ke ber ku Dios. Ku ta un kos kompletamente, un argumento kompletamente absurdo. Kiko Chebu o a hasi tal kos tin ke ber ku ami bandoná Dios ku ta kompletamente apel met pera? Pero ta un dje kosnan, pero nos no ta bay papia riba esei. Tambe nan ta hasi ekibokashon ku hende a faya ku nan i nan ta atribuí foutnan humano na Dios. Ke men nan no a para ketu hopi bia na e echo aki, Dios ta infalibel. Amen. Dios no ta faya bo nunka. Dus no bin bisa mi ku bo a banda Dios no por faya bo. Dios lo no faya bo. Spiritu di profesia ta bisa Dios lo no faya esun ku ta konfia den dje. Dus ora ku hende faya bo, kiko tin ke ber ku baimentu for di Dios? Pero nos no ta bai papia riba esei awe meinta. Otro rason pa kual nos hendenan ta pèrdè goso i ta bai for di Dios tambe ta pasobra kristian hasi fout. Ok? Un kristian hasi fout, anto dor di esei tur kristian ta fout. Wak, laga nos separá e kosnan bon. Wak. E por sona un tiki asta ridíkulo e ilustrashon ku mi ta bai hasi. Wak. Si Chebu a hasi fout, no? E ke men ku Wancho ta malu? Pero tin hende ta pensa ku pasobra Chebu a hasi fout, ki nan ta bisa? Tur kristian ta meun ku, no, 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 wara, wara, wara. Nos ta den un misa, laga disi misa ki tin treshen i tantu hende. Nos ta den un misa di treshen i piko, un hende a hasi fout, un ta nifiká ku tur hende na. Mi tin ku generalisá manera Tur hende nai ta malu pasobra un den nan hasi un eror i den e kuadro ei mi ta bai. Esei tambe ta un dje motibunan pa kual goso di hende ta kita. Un hende hasi fout no ta nifiká ku hinter e misa a hasi fout. Tin den e misa ei hende fiel fiel ku ta rechasá piká kategórikamente i rabia mes si piká bin komo oferta riba mesa. Permití mi bisa bo esei. Tin hende stimabel, amoroso, fiel na Dios, ku ta muri manera Daniel, limpi i fiel na Dios. Dios no generalisá ora ku un hende hasi fout, pero nos no ta bai papia riba esei tampoko. Otro ta generalisá, temblor a pasa mata hende, vulkan a bula mata hende, nos ta bisa esaki no, sa. Ah, e na muri di kanser òf enfermedat, covid. Nos a bisa, No, pasobra mi ta kla ku Dios, pasobra no, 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 no. Kòrda ku e mundu aki ta un mundu di piká. Anto dor ku e ta un mundu di piká, di imperfekshon i problema, ah, piká ta pasa, kosnan ta pasa riba dje. Piká i e mundu aki i tur su kosnan tin e atenshon di Dios. Bisa hende di bo, e tin e, piká tin e atenshon di Dios. E tin e atenshon di Dios. P'esei e bon notisia ta eksistí. E bon notisia ta konsistí di kiko? Ku pronto Hesus lo bini i e mundu di piká ku tin teremoto, ku tin kanser, ku tin inhustisia, ku tin problema, ku tin difikultat, Dios ta kambi'é, Dios ta transform'é, hala tur kos règt. Esei ta e bon notisia. Ke men koko bo ta reklamá ku no, Dios aki, pasobra mundu aki ta aki. Te e bon notisia ta ku e ta bai kuminsá ku un, e ta bai renová, kambia i un mundu nobo. I e bon notisia ta bo por ta den dje. Abo ku ta indigná, rabia, bo por ta den dje si bo asept'é komo bo Salbador personal. E mundu nobo ku e ta krea kaminda un tin piká mas, un tin doló, un tin sufrimentu, bo ta bira parti dje Reino. Ke tal? Hala bin aden mes ora pidi boutismo. Pero esei tampoko mi ta bai riba dje awe meinta. Awe meinta mi ke bai riba e top shete rasonnan pa kua hende awe ta bai for di iglesia òf ta pèrdè nan goso. E top shete rasonnan. Laga mi kompartí nan, laga mi kompartí nan ku bo. Dikon hende ta pèrdè nan goso? Kua ta e motibu pa kual e goso di salbashon ta bai? Number uno, goso di salbashon ta bai dikon pasobra e práktikanan di e hende di e kristian no ta kuadra ku loke nan ke logra. Mi ta bolbe ripití atrobe. E práktikanan di dje no ta kuadra ku loke e ke logra. Ta p'esei, no gaña bo mes, Beibel ta bisa, Tur loke hende planta, nan lo, tur loke hende planta, nan ta nan lo kosechá. Ke men di si bo planta A, bo ta bai kosechá A. I si bo planta B, bo ta kosechá B. Ta p'esei Beibel ta bisa, no gaña òf no bo, no trata na bofona di Dios. Loke hende planta, hende lo kosechá. Laga mi splika e ponensia aki bon. Pasobra e ta asta un prinsipio di terapia ku nos ta usa den counseling. Ok? Laga mi splika e bon. Un atleta profeshonal ku ke ta medayista di oro, e tin ku kambia su estilo di bida, su nutrishon, praktiká tin bia sinku sinku ora pa dia, peña e disiplina, outo-sakrifiká, Drumi na tempu, hasi tur e kosnan aki. Awor dikon? Pasobra e práktikanan aki ta aliñá, nos bisa ta align ku loke e ke achieve, e ke alkansá. Alright? Dus, bo no por ke ta atleta, medayista di oro, bo ta drumi lat, bo ta huma sigaria, bo ta kome porkaria, bo no ta outo-sakrifiká, bo nenan trese un bola, bo a dal man den dje. E ko ku bo ta hasi ei no ta kuadra ku logra bira medayista di oro. Mi sa si mi ta splika mi mes bon, ok? Ta p'esei nos awe tin, e ta, e ta asta un prinsipio ku ta wòrdu usá den medisina, ta wòrdu usá den tur kos. Si bo tin prishon haltu, si bo tin kualke enfermedat, ki dòkter ta bisa bo hopi bia? Loke dòkter ta bisa bo hopi bia ta, ah, bo tin ku drecha bo kiko? Bo komementu. Si bo tin prishon haltu, e ta sigui bisa bo, no, cool. McDonald ta ok. Burger King tambe y junk food tur ta ok. Sigui come nan. E ta bisa bo asina? No. Pasobra comemento di junk food no ta cuadra cu ke un bon salud of baha di peso. Dus si bo ke baha di peso, baha prishon of cualke un dje conai, bo tin cu cambia bo regimen alimenticio. Anto ki ta pasa cu cristiannan hopi bia? E kosnan ku nos ta hasi no ta kuadra ku loke nos ke logra, i p'esei nos ta pèrdè e goso di salbashon. Beibel ta bisa, Buska promé e Reino di shelu, i e demas kosnan lo bini promé. Nos ta buska koi mundu promé. Nos un tin tempu pa orashon, nos un por bin iglesia si nan ke duna nos un funshon. Mi n'tin tempu, mi n'tin chèns. Sorry, mi ta drùk. Anto e práktikanan aki No ta kuadra ku loke bo ke logra ku ta drenta shelu, anto den e kuadro ei bo ta bai hasi tur, bo ta keda sin hasi tur e práktikanan ei i p'esei e goso di salbashon ta bai. Bon por baha di peso komiendo junk food i no ta hasi di ehersisio i ta sin disiplina. Bai iglesia, studia e palabra, un bida di oracion, tur ta di vital importancia pa e hende, un ta berdad, e hende cu ke sigui experencia e goso di salbacion. Tempu pa Dios ta pone cu Dios por renova nos forsa, cambia nos, un ta berdad, transforma circunstancia. Orashon, entrega na dje ta duna nos forsa. No ta bèrdat? Ta p'esei eseinan ta e práktikanan ku nos mester tin si nos ke si nos ke tin goso. Si bo komp, si bo, si bo tuma nota bon di kon Hesus tabata invensibel. Wak ki Beibel ta bisa. Beibel bisa promé ku Hesus, wak, Hesus hasi un kantidat enorme di milager, no bèrdat? Pero promé ku Hesus hasi, kuminsá su ministerio i hasi milagernan, ki el a hasi? Mi nene, kuantu dia? 40 dia den ayuno buskando fortalesa. Promé ku Hesus skohe su disipelnan, ki Beibel ta bisa? I el a pasa un dia kompleto anochi den orashon. Promé ku gran milager tin bida deboshonal estabel. E búskeda di Señor a pone ku el a fruta den tur e kosnan. Mesun kos tambe, si bo ke mira kosnan grandi anto bo bida deboshonal, entrega kompleto na dje, mester ta estabel. Laga mi bisa bo dikon e ta e ta un e ta pa nos un prinsipio. Wak awe nos tur komo terapista, sikólogo, counselor, kualke hende den e área di salud mental sa, ora ku un hende tin problema bo tin ku double check si su práktikanan e konan ke ta hasi ta kuadra ku loke ke logra. Wak bo ke ta felis, no ta bèrdat? Bo ke tin un kasá kontentu, ah? Pero ora mi bai wak bo no tin tempu pa bo kasá. Bo ta date bo kasá, bo ta yam'é tur tipo di nòmber. E kosnan ei no ta kuadra ku un matrimonio ku satisfakshon, un kasá kontentu ku kara di apelson. Grita, papia kon ku ta, no dediká tempu ta nifiká ku loke bo tin ku haña ta boka di chuchu i un kara rabiá i aros duru. Esei e ta kuadra kuné. Si bo ke un. Yega kas pa tin pa sorpresa bo. Un hende kon ki anterior bo tin ku trat'é, date, saka tempu speshal p'e. Si bo no saka tempu, si bo no ta dediká tempu na relashon, anto e ora ei tambe e relashon no ta bai ta kontentu, un ta bai ta dushi. Anto kiko ta kiko ta e ora ei e terapista ta hasi trata na trese un alignment, siña bo ku si bo ke logra e happily ever after, e kontentu, anto e debe práktikanan mester bira otro. Bo tin ku hasi e práktikanan ku ta kuadra ku logra felisidat. Awak? Si no e kua práktikanan ku ta kuadra, si e práktika ta grita, pleita, nun ora mi tin tempu pa bo, anto ku bo ku tin ku bo otro hende, anto e ora ei e fruta ta bai ta mesora e ora ei tristesa. Danki. Mi ta nan fout, ta mi fout. Ora ku nos hasi un choice, ok, ora bo hasi un eskoho, bo ta skohe tambe e konsekuensianan. Hallo? Ke mende, ora bo hasi un eskoho, deskuidá mi famia, dediká tempu na trabou so, grita mi kasá, papia kon ku ta ku mi yunan, ya mi ta bis'é dushi, mi nada, mi tuti, mi ni nada, djekonai. Konflikto so, mi ta kis, mi ta kis tambe huntu kuné Pleitu, insatisfakshon, deseo di divorsio i kore bai laga mi. Ke mente bo tin ku, no, pero tin bia nos ta separá. Nos ta kere ku e práktikanan ku mi tin aki no tin nada ke ber ku loke mi ke logra. Anto esei ta trese problema den nos bida kristian tambe. Si nos ke logra un ta un kristian gososo, estudio di e Palabra un por stòp nunka. Komunion ku Dios, never ever ever. Ah no, mi ta yega lat mes. Pero e ideal ta lanta trempan, ok? Pa bo yega trabou tambe trempan. Pero en todo caso, ok? Mi n'ta descuida nunca e palabra di Dios, encuentro cu Señor, comunion cu ne, mi binmento di iglesia, mi bisa si na tur cos di iglesia. E no, mi no ta descuida. Anto ora cu e cosnan ey a. Ora ku nos hasi sierto práktikanan. Nos lo haña sierto resultadonan. P'esei ta sumamente importante e ora ei, rumannan, pa nos práktikanan kuadra ku loke nos ke logra. Si mi ke tin fe, si mi ke krese di fe, wak, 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 anto e ta simpel. Si mi ke krese den fe, ki Beibel ta bisa? Fe ta bini di kiko? Mi ntende kiko? Tende kiko? Dus si mi ta tende lokura, baina, redu, kiko, blok outomátikamente bo ta bai ta deprimí. Si ta redu, ah, tu no bisa mi, che bo, no, ok? Si ta e koi ta mi ko, bo ta biba deprimí. Pero si bo ta kap mesora e redu ei, bisa laga nos, anto mesora hende ta bai tambe, no? Kap mesora e redu, tap! Bisa esnan, ok, ah, oh, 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 bo sa kiko? Mi tin un mihó idea, laga nos resa pa hende. Ah, despues un par di rato mi konta bo nada mas. Pasobra e tin ku, ah, e tin ku konta bo bisa, no! Anto ta mustra, serio? Hesus! Ah, bo! Anto tal i tal dia tambe nos bole riba dje, nos keda mei ora riba, no, no, no! Redu ta kibra bo, kibra bo goso, komparashon, tur e kos einan ta kita bo goso, kita bo trankilidat. P'esei e palabra, Beibel ta bisa kla, fe ta bini di skucha. Skucha e Palabra di Dios. Dus wak kaminda e Palabra ta, unda e Palabra ta awe? Mi a kore bai. Manda e klep pa mi. Pasobra ta e Palabra di Dios. Anto e ora mi fe ta krese i ta bira grandi. Anto esei, e práktika ei ta kuadra ku loke mi ke logra, ku ta tin fe den Señor, un fe grandi. Esei ta motibu number unu pa kual goso ta bai. Pasobra nos práktikanan no ta kuadra ku loke nos ke logra. E rekomendashon ta e ora ei, Perkurá pa bo práktikanan ta den armonia, nos ta bisa, pa bo práktikanan ta den armonia ku ku Señor Su Palabra i ku loke bo ke logra. Na di dos lugá, dikon hende su goso ta bai? Pasobra nan ta hasi loke Efesio a bisa. Efesionan ta bisa, Fortalesé bo mes den Señor. Anto den Efesio seis e ta bisa, Bisti e armadura kompleto. Tin awe nos ta yama, nos tin un Un teorema, laga mi yam'é asina, ku ta bisa ora ku bo ta analisá kos usa e teorema ei ku ta di análisis di problema nan ta yam'é, pero di palu. Anto e ta mustra bo kon un palu tin blachinan, ta bèrdat? Tur loke bo ta mira dje palu ta e blachinan ariba, anto ta bin e stam, anto despues ta bin e rais. Si bo ke sa kiko e problema ta, bo no por wak den e blachinan, pasobra e blachinan ta e manera ku e problema ta manifestá, bo tin ku bai den e rais. Anto ora bo bai n'e rais bo ta bai na e na e kousa. Anto hopi bia dikon nos tin difikultat i falta di goso? Pasobra nos no ta fortalesé nos mes den Señor i bisti e armadura kompleto di Dios. Anto den esei, debí na esei, diabel e ora ei ta kapitalisá riba nos falta di konosementu. Laga mi dis bisa bo algun kosnan. Nos ta yama nan e sinku foutnan ku kristian ta hasi. Ok? Den kuadro di e no fortalesementu di di nos mes den Señor aki. Uno, e kristian no ta na altura di e tempu ku e ta biba. Dus e kristian no ta na altura ku hey nos ta den guera aki. Anto den tempu di guera mi por deskuidá mi komunion ku Señor. Nos ta biba gewoon manera ku ta den tempu di pas nos ta. Anto nos ta descuida nos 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 mes den Señor, comunion cu Señor y nos ta haña nos e ora ey cu tremendo problema y tambe cu tremendo dificultad. Ok? Tambe na di dos lugar nos no conoce e enemigo. Ok? E enemigo no ta bo ruman. E enemigo, Bijbel ta bisa den Efesios seis, no ta carni ni sanger, sino spiritunan malu. Tras di bo ruman tin un enemigo, tin un diabel. Dus pleita cu bo ruman no ta point. Wak pa bo tin komunion ku Dios pa bo san huntu vense esun ku ta tras di bo ruman ku ta e diabel. Pero laga mi bin bek n'e tempu. Mi pasa bai lihe duru, mi lubida i bisa esaki. Spiritu di profesia pa bo sa e tempu ku nos ta biba aki na komun. Spiritu di profesia ta diskutí i ta presentá e tempu aki. Awor ora bo tende di apòstel Pablo i algun di nan, bo ta bisa esaki, Ome, nan e wanta tentashon duru. Ami laga bo wak kiko Spiritu di Profesia ta bisa. Mi por lesa e kompleto pa bo e meinta, pero mi ta dis bisa bo ora bo bai kas bo ta bai wak e. Ok? Spiritu di Profesia den e buki Spiritual Gift volumen dos, pagina 277 ta pone asina aki. E ta bisa e poder ku diabel tin awe pa gaña hende a bira dies bia mas grandi ku den e tempu di e apòstelnan. Pasobra e ta un ser inmortal ku ta, e ta un ser ku ta biba, ku ta siña pa miles di añanan. Anto Beibel, anto Spiritu di Profesia ta bisa, el a bin ta siña kon dil ku humano. Dus loke abo i ami ta p'esei, mira ki nos no por deskuidá nos komunion. E ta bisa ki e power ku ku diabel tin pa deceive is tenfold greater. Dies bia mas grandi di e tempu di e apòstelnan. El a krese i lo e krese segun e fin ta aserká. Su rabia riba no riba nos tambe lo krese. Den e kuadro ei bo no por deskuidá bo komunion. Bo ta komprondé ta dikon bo no por keda sin resa ètòl. Bo no tin chèns. Dies bia mas heavy e tentashon ku nos tin awe ta ta e tentashon ku nos tin awe ta kompará ku den e tempu di e apòstelnan, Spiritu di profesia ta bis'é. Pero banda di esei. Tambe masha poko di nos sa loke mi ta yama e áreanan ku diabel ta tenta nos riba dje, e áreanan di su atake. Di kua p'esei nos mester fortalesé nos mes den Señor. Si bo sa riba ki área e ta bini, anto esei ta yuda bo. Diabel lo ataká bo riba e área di bo pertenensianan, manera el a hasi ku Jòb. Nos ta yama esei e tentashon tipo Jòb. El a bai promen riba Job su pertenensianan. Wak si bo ta krak. Wak si bo ta laga bai. Wak si bo goso ta kibra, anto wak si bo ta stòp di bin iglesia. El a ataká Job su famia, mata su yunan. Wak si bo ta bai. Wak si bo ta krak. Wak si bo ta bandoná iglesia. El ta ataká tambe Job su salud. E ta kue bo tambe riba salud. Duna bo un kos ku a bo por ta da vegetariano tur kopi duna mi kotòg. Anto wak si bo por keda fiel awo na na Señor. E ta ataká bo via amigunan, hendenan ku bo tabata konfia den dje, hendenan seka di bo, traishoná bo bestialmente. Wak si bo por sigui handle i keda. Anto e kosnan ora ku bo no sa, ora ku e tentashon bin den e áreanan ei, e ta kita e goso di bo salbashon. Ta p'esei e rekomendashon number dos ta, Fortalesé bo mes den Señor, i en bes di bira for di Dios i kore bai ora tin problema, bira na Dios i intensifiká bo búskeda di Dios, anto e ora ei e goso di salbashon ta keda. Na di tres lugá, e di tres rason pa kual nos goso ta bai ta pasobra nos ta imitá loke ta malu. Nos ta imitá hopi bia tur loke ta malu i verwagt tòg kos bon. Un hende ta bai tira atrako ku la mira podisé na telebishon, pero ta verwagt tòg ku nan lo no kue. Nos ta imitá, nos ta master, nan ta bisa generashon aki ta master den imitá e konan malu. Nos mester kibra ku e kultura di imitá kos malu i kuminsá hasi loke loke ta bon. Kibra ku e kultura. P'esei Beibel ta bisa den Juan diestres versíkulo diesshete, Bienaventurá boso ta si bosnan hasi, no ta tende so. Hopi bia nos ta bon skuchadó. Oke? Hopi tempu mi tin den e iglesia mi a mira ku rumannan ta fantástiko den e skuchamentu, pero malísimo den e hasimentu. Bo por haña, por ehèmpel, nos sa ku nos tin ku duna diesmo i ofrenda, Señor a, sosoy Señor a bendishoná nos, pero kuantu por siento bo ta kere di iglesia ta duna diesmo i ofrenda? 66 por siento, 33 ta duna nada. Ke bende, ke be, hopi bia ke nos sa laga nos bisa tur kos, pero nos no ta hasi e kosnan. Ha? Kuantu di nos sa di tur e kosnan bon, tur e práktikanan? Ke men sa ta un kos, pero hasi ta kompletamente otro. Anto p'esei no tin goso. Bo wak e Señor ta bisa, Señor ta bisa niki, Wak, trese e diesmo na mi alfolí, anto e ora ei mi ta habri e bentana. Si bo no a trese, ki bentana bo ta spera dan? En práktika, no trese e. E práktika di no trese ei ta hiba na loke Beibel ta bisa, Lo mi supl'é bai e tiki ku bo a keda kuné, lo mi maldishoné. Ta esei Dios ta bisa, E tiki ku bo a keda kuné mi ta maldishoné, lo mi supl'é bai kuné. Bo a wak ei? Pasobra ta p'esei e práktika di bo mester ta kuadra ku loke bo ke logra. Si bo ke logra bendishon, anto e ora bo tin ku planta bendishon. Ora bo ta fiel aki banda plantando, anto e ora ei bo ta kosechá tambe aya bandanan. Na di kuater lugá, nos ta kere ku kos lo drecha sin nos kambia. Esei ta práktika number kuater ku ta hiba na pèrdida di goso. Nos ta pensa ku apesar ku mi no kambia, apesar ku mi tende tur dia i no hasi, apesar ku mi sigui ke mesun kosnan malu ku mi ta hasi, e mesun deskuido, a hopi di nos ta, pues si nos kambia ta un ratu me, pero nos no ta kambia. Nos ta tende bisa leuk, tremendo, pero no tin e kambio, p'esei no tin e goso. E goso ta bini ora ku e kambio bin. Puntra bo mes si bo a kambia tur e bianan ku e Palabra di Dios a wòrdu prediká fo'i plataforma. Ba tend'é, pero bo a kambia? Nò, hopi bia nos no a kambia. P'esei e Palabra di Dios ta bisa den Dos Krónikasnan shete vèrsikulo dieskuater, loke nos tur konosé hopi bon, E pueblo aki ta adorá mi, pero ku nan boka. Pero bia ki Bijbel ta bisa? Si nan cambia, bo wak awor, wak ki ta bisa, si nan cambia di nan camindanan, ki dushi Scritura ta, si nan cambia di nan camindanan malu, anto e ora ei lo mi tende nan, lo mi bendiciona nan i sana nan tera. E dificultad, E falta di goso, e problemanan, e komplehidat di situashon ku bo ta den ta pasobra bo no ta kambia. P'esei awe mark'é dia bindi. Kambia, mi ruman. Kambia awe. Bisa mi ta start mañan. Mi ta start awe. Mi ta kambia awe mes. Mi ta posponé mas. E problema di kristiannan ta nan ta posponé. Nan ta trende un sermon i ta bisa gloria Dios haleluya pero nan ta posponé kambio. Ah no mañan, ah no ot mira ki rumannan piká ta koko mi tin ku kibra kuné, mi tin ku kibra kuné right now. Así, así, sí, awowo. Nimrod, awowo. Tin ku hende no, laga mi bai hasi kòke un par di dia mas promé. Ah no, mi ta sigui ki banda, Wat, wat, wara, wara, wara. Si, no, mi ta kibr'é awe. Mi ta biba, mi ta saka bo fo'i kas awe. Mi ta stòp awe, mi ta stòp right now, awe mes. Ora mi bai kas fo'i iglesia ki ta partisipá, mi ta partisipá bo ku mi ta kambia, bo mester ta afó. Un tin tenemento di relashon seksual mas sin kasa, sho. Mi ta kambia, mi ta kambia vandag. Mi ta posponé pa mañan, mañan, mañan kiko? Si mi tin ku bai bèk, mi ta bai kas bèk awe. Mi ta bai serka mi muhé, serka mi hòmber, a serka mi yunan, mi ta bai vandag. Si m'a perde kabes. Esei koe loko, no berdad? Right now! Pero dikon e goso? M'a gusta e ekspreshon awowo, eh? Awowo, si, eh? Dikon e goso ta bai? Si bo ta infiel den kualke kos, ofrenda, whatever, ruman, start awe mes, bai. Kore bai bo auto bankomatiko. Bisa m'a faya. Kore bai, sak'é. Kore bai tesorero. Bisa, tir'é, libra bo kurpa di maldishon. Libra bo kurpa di maldishon. Un dia nos na trabou, nos ta hasi kulto, nos ta papia. Anto mi ta bisa e rumannan, bo sa e fout ku nos ta hasi ku pensa ku si mi kibra ku e mandamentu, si mi kibra ku e mandamentu tin tin trank. No, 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 ruman, wak. Awe, wak, mi ta ta youth leader. Dia mi ta ta pastor mas yòn. Resien, no ta masha tempu. No pasa asina tantu aña. Mi yòn a bira grandi awor aki. Pero e tempu ei hopi kos mi eksperenshá. M'a studia nan den teologia, mi tin un eksperensia aki aya limitá, pero awe mi tin 33 aña den ministerio. Anto awe mi por bisa bo e flat. No pasobra e ta para skibí so, ni pasobra e bukinan di teologia i sikologia ta bisa eso, pero mi por bisa bo pasobra mi a eksperensi'é bibando na Kòrsou, bayendo Aruba, Boneiru, Colombia, Puerto Rico, Merca, Hulanda. Ruman, warda i skonde den e mandamentunan di Dios. No kibra e mandamentunan di Dios ever. E ta trese tristesa, e ta trese doló. P'esei Dios a duna e mandamentunan i a pone e no ei. Semper kibramentu di mandamentu lo trese doló. Wak bo pasa e manego ku e piká aki ta dushi un ratu, despues e ta seka bo wesunan, e ta trese sufrimentu, e ta kousa doló na e hende ku bo ta stima, na e hende ku bo ta hasié kuné, na e famianan, na tur. Wak, ora ku bo mata un hende, a, e hende ei a muri, a sufri muri. Su famianan ta keda ku rabia riba bo, pa bo kuantu hende bo ta afektá, nan tambe ke mata bo despues. A Simplemente pasobra bo a violá un mandamentu di Dios. Imaginá bo nos tur a warda tur mandamentunan di Señor. E mundu aki lo ta bon. Nos lo ta felis. Kibra mandamentu tin konsekuensianan fafel. Ban bira, no tin, ora ku un hende ta, Kos ta malu kuné. E ta disidí ku mi ta bai sali a bai deal ku droga. Loke ta warda bo ta kai serason, doló i pena, bèrgwensa, hende ta mira bo, hende ta keda kòrda bo ketu bai, na iglesia nan ta kita bo nòmber. Asina tantu kos dis pasobra bo a pensa ku an warda riba Señor it's not working. E ta dunando resultado. Laga mi wak si mi pasa ke. Saki mangel aki ku tin kodo en dje, òf mi gulia dos tres kos dan el a bai fo'i moda wòki, wèr mi wak si e ta bai bon. Nò, e no ta bai bon. Dus den e kuadro ei, no violá nunka. Keda warda fielmente riba Señor i Señor lo hasié pa bo. Nunka kibra ku e mandamentunan di Dios. Mi ta na number kuater, pero mi ta rush bai. Laga mi bai purá na sinku. E di sinku rason pa kual nos ta pèrdè nos goso di salbashon ta pasobra nos ta kometé piká. Proverbio 28 versíkulo 13 ta bisa, No skonde bo pikánan, bo no ta prosperá. Hebreonan kapítulo 12 versíkulo 1 ta bisa, Tira abou e peso di piká. Si bo ke avansá i si bo ke keda ku e goso di salbashon, mi sa ke mi tin mester elaborá hopi riba dje, laga bai na tur, Beibel ta yam'é asta e karga di piká. Pasobra piká ta karga, hermano. E, laga, laga mi bisa bo ku wak, si bo kuminsá gaña, no. Es un aflikshon. Bo tin ku keda kòrda ketu bai ki pa gaña. Bo mester ta super kreativo pa bo inventá un ko, hm, un ko nobo ku ku ta kreibel. Ta p'esei no peka, no peka i mira piká nunka komo arternativa. Bandoná piká, kore pa piká i obedesé Señor semper. Obedensia ta trese felisidat, obedensia ta trese goso, obedensia ta trese komo konsekuensia e ta fruta, bendishon i tambe premio. P'esei e rekomendashon stòp ku piká. Stòp di purba piká ora ku kosnan no ta bai manera bo ke. E mei kon ta bai manera mi ke, laga mi sali afó bai hasi un otro un kos ku ta peká pensando ku ah, piká si ta bai tra. Dus fidelidat na Dios no ta tra. Piká, no, no, piká nunka ta tra. Fidelidat na Dios ta tra. Keda den bo iglesia. Warda riba dje. Konfia den Señor. Manera la hasié p'e otronan, e ta hasié pa bo tambe. Ai, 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 den bo bai laga mi, mi rumannan. Mi kasá lanta para kaba na mi señal. Mi tin ku rush. Dos, purá, purá. No tene miedu di e boluntat di Dios. Wak, laga mi pone asina aki. Boluntat di Dios, wak tin bia nos a ke purba e boluntat di Dios. Dikon? Pasobra nos a bisa asina aki, ah, e mi ta bai puntra Dios mes, pasobra komo mi sa ke boluntat, si boluntat di Dios, mi no ni purba. No, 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 ruman, wak, e boluntat di Dios no semper ta mima mihó. Es mas, e nonan di Dios Ta bo salbashon. Na momento ku Dios tin bia ora ku nos Dios bisa nos no, no ta deskurashá nos ta bai. No ta hende asina. Wak, hopi hende no por ku no. Mi tin amigu, hopi hende, manera bo bisa nan no, nan a traha kara, nan a bira un manera, so tur komi ta asi. Wak, ora ta trata Dios, ku Dios bisa bo no, bo sa ki Dios ta bisando no? E, e, no, no, no dje. Bo sa ki Dios ta salba bo? Dios ora ke bisa bo no, e ta skapando bo di e konsekuensianan di bo keuze ei ku bo ke hasi. E ta skapando bo. Dus ora e bisa no, bras'e no. Tenen'e no. Gust'e no. Pasobra esun ku ta mira futuro, esun ku tin tur poder a bisa bo, einan no. Sabi ku bo mester a konsultá, paga sèn ni na niun ni na niun astrólogo ni nada pa e bisa bo algu. Dios a bisa bo no, ruman, tum'e no, bras'e no. E ta spar bo di e konsekuensianan di e desishon mal tumá. Sòru semper bo por puntra Dios kiko Ta bo boluntat, anto biba den armonia ku e boluntat ei. I ora bo ta den armonia ku e boluntat ei, e goso kristian t'ei. No importá den ki sirkunstansia bo ta, goso t'ei ke tu bai. Bo ta smile, anto bo ta wak patras asina aki. Bo sa Dios a yega bisa mi no ora ta trata keuze di pareha? Sali konfundí. Pero e tempu ainda mi haña eni. Pero danki Dios mi bisa si e tempu ei, si no mi hañ'é. Pasobra mi lo bisa mi ta hende kasá bo ta. Claro, no verdad? Mi ta haña masha pret. Ora mi a kombertí nobo nobo, mi di diesshete aña, diesocho aña mi ta kòrda e tempu ei. Cuando bo converti hombre, ora bo yega contento den Señor cu den gracia cu den. Acepta Cristo como mi Salvador personal feliz. Ma lesa den Bijbel cu ta bisa asina aki cu nos mester ta eunuco pa Señor. Anto cu esnan cu ta casa ta sirbi mundo aki ki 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 anto esnan cu ta ke sirbi Señor fiel mester ta eunuco. Mi di aki Eunuco mi ta bai ta pa Señor. Eunuco. Amailin. Pero despues ein di nak aparece. Daña tu para. Ah? Daña tu para. Mi yama mi ta herstel. E kon bira eunuco mas. E sirbi Señor awor casá. Verdad? Mi Señor, bo ta wòri si mi? Dios di, No, Dios, ta mi me mand'é. Mi kasá ta tin un shimis ta bisti, mi ta kòrda ta un shimis geel anto ku pik pik pretu. Bisti e shimis asina aki, mi di, mi no, mi no, mi tin ku bira kasamentu purá. Casamentu purá, señor. Sí, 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 sí. Wen di do aña y medio ta frei lamentable koy. Señor, regle koki pa mi nechi. Señor a regle pa mi nechi. Nos ta casá feliz te awe. No tene miedo di boluntad di Dios, rumannan. Loke mi ke bisa ta, ora ku Dios bisa no aki banda, pasobra bo ta bai ta feliz Ora ku e duna bo algu, ora e bisa bo no na un trabou, ora e bisa bo no na un propiedat, ora e bisa bo no na tur kos, gewon tum'ele. Pasobra bo no sa, wak tin bia por pasa, ah, bo kier a kumpra un kaki na, bo no komprende dikon Dios di ku bo no, aki, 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 loke a ta pasa un avalancha, un kos ta bai bini nana, bo no ta sa mes, òf ta bin biba banda di bo un bandidu loko ku ta tira ku skopèt ku kiko kiko, ah, bo no ta sa, pero e ta mira fut, mi, mi sa si bo ta komprende ki bentaha nos tin den Dios. Su no ta bon, su sinan tambe ta bon. Number shete, Nos ta kere ku nos religion ta un estorbo. Ah, no, ta dor ku mi ta warda e mandamentunan aki ta pone ku mi ta prosperá pasobra mi ta traha riba sabat, kiko, kiko. No, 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 no. Bo religion no ta un estorbo, sino e ta un fuente di bendishon. Ah, no, mi, mi ta wantá finansier pasobra dor ku mi ta den e iglesia si mi ta ta por hasi tur kos. No, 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 no kere esei. Ah, ta ta dor ku mi ta kasá, ku mi ta warda e mandamentunan, mi tin e plaser ku mi, ku mi, no, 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 no. Den bo kasá Bo tin tambe tur placer igual. Ah no, pa ta pa tal cos mi tin. Ah, no, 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 no. Bo religion bo y bo iglesia no ta stroba bo cu nada. Bo iglesia ta bo mayor bendicion, bo mayor proteccion. Gloria a Dios pa Dios su iglesia. Duda lo lanta, Spirit di profecia ta bisa. Satanas lo hasi nos ofresimientonan, Spiritu di Profesia ta bisa den Testimonio tomo sinku, página doshen, 502, paragraf unu. Sinembargo, si nos keda fiel na Señor, Dios lo bendishoná. Diabel lo hasi un intento flagrante pa kita nos, pa hasi promesanan falso. Manera el a hasi ku Hesus, Tur esaki lo mi duna bo, lo e ofresé bo tambe. Tur e mundu aki mi duna bo si bo stòp di bin iglesia. Dus no stop di bin iglesia nunca y dun'é e placer ei. Recomendacion, Sconde y proteha bo mes den Señor. Y mi ta caba cu esaki number ocho, e ultimo, no perde perspectiva di loke ta importante. Nos ta perde perspectiva di loke ta importante. Rumannan, bo por perde, manera mi a bisa siman pasa ei, bo por perde tur cos. Manera Hesus a bisa e disipelnan, e disipelnan di, Señor, mira aki e demonionan, ora ku nos menshoná bo nòmber aki, mira e nan ta kore, nos a saka e demonionan. Hesus a bisa, No, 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 no alegrá bosnan ku e demonionan ta someté, ah, alegrá bosnan ku bosnan nòmber ta den e buki di bida. Mi ruman, miéntras ku bo ta okey ku Dios, miéntras bo nòmber ta den e buki di bida, It's alright, e ta ok, e ta bon, keda fiel na Señor. Mientras ku bo nomber ta den e buki di bida, bo ta ganando. Het gaat goed, e ta ok. Si bo ta den iglesia awe, bon, bo ta stabil, e ta ok, bo n pèrdè nada. Dice aki ta bin e mundu kaminda no tin sufrimentu, no tin doló, no tin pena mas, i lo bo disfrutá i lo bo biba pa semper einan. Dus ora ku bo ta pèrdè e goso, ku bo no ta eksperensiá e goso mas, stòp ku práktikanan ku no ta kuadra ku loke bo ke logra. Kuminsá hasi, kuminsá praktiká tur kos ku ta den armonia ku loke bo ke logra. Na di dos lugá, ora ku goso bai, Ba pèrdè e goso. No stòp ku deskuido i ta nonshenant ku bo bida devoshonal. Fortalesé bo mes den Señor, anto e ora ei lo bo tin goso atrobe. Na di tres lugá, no imitá kosnan malu. Ora ku bo goso bai, siña di pasado di otronan i kuminsá hasi e kosnan bon. Na di kuater lugá, ora ku bo goso bai, ok, ku bo no ta sinti e plaser mas di salbacion, drecha, drecha, kos lo no drecha pa automatisme, manera nos ta bisa, sin bo hasi nada. Kambia, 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 kambia mesora, kambia right now, marka e dia djawe i kuminsá kambia mesora. Ora ku kos ku bo ke goso bai. No mete ku piká. No tete ku piká. No kere ku piká ta bai traha mihó, manera nos ta bisa works better, ah, ku piká ta bai traha mihó ku obedensia. Obedensia semper ta bai ta mihó. Ora ku bo goso bai, no bai fo'i iglesia, sigui warda e mandamentunan, iglesia no ta stroba bo den nada, ta piká so lo stroba bo. Ora ku bo goso bai, no panic. Miéntras bo nòmber ta den e buki di bida di e Lamchi, bo ta ok. Kuantu di nos ke bisa, Señor, konservá e goso di salbashon den mi? Ku Dios por bendishoná bo, ku su grasia i su amor por ta ku bo i por kompañá bo tur e dianan di bo bida, ta mi orashon. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Mi Cristo, mi Rey, no tin manera bo. Henter mi bida, mi ke exalta, e maravianan di bo amor. Bo ta mi consuelo, tambe mi refugio, toren di forsa y poder. Henter mi ser, loke mi ta, laga nunca, nunca cansa di adora. Canta cu goso na nos. Ami na promé lugar i bosan tur, nos tur huntu, ta gradisí Dios na promé lugar pa e dies dianan di orashon ku nos a pasa aki na iglesia. Nos ta gradisí Pastor Francisca tambe ku a permití Dios us'ele pa nos por risibí e bendishon ku nos tin mester pa nos kresementu spiritual. Pero awor mi ta bai bisa bosnan un kos, mi ta bai reta bosnan. No laga keda na dies dia so. Sòru pa tur dia nos biba e bida di orashon aki den nos kas, na trabou unda parti ku nos bai, pasobra nos tin mester di dje den e tempu ku nos ta bibando aki. Ku Dios bendishoná nos grandemente, segun nos ta sigui disfrutá di bendishonnan. Un bia mas Pastor, danki di tabata aki i no laga esei ta ultimo bia. Nos ta spera di mira Pastor atrobe. Amen. Mi rumannan, na e momentunan aki nos ta ban kanta nos himno tema, keda invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta ban kant'el pa ultimo bia den e dies dianan di orashon aki. Ok, nos ta ban kant'é ku tur, pero tur loke ku tin den nos awe mèrdia, sí. Nos tur cantando. Fe e siguransa di loke ta spera, e konvikshon di loke no por mira. Un palabra ku tin dos lèter, chikitu pero ku hopi poder. Sin fe bo no por agrada Dios, bo mester tin fe den bo kurason. E hustu ta biba pa fe, e ta duna konfiansa i direkshon. Fe ta duna direkshon. Fe, Moisés a abre la man kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe. Nos mester di fe. I e problema por bai awor i pa semper. E kanser por move serka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta posibel si bo tin fe. Fe. Fe, Moisés a abre laman kòrá, meskos Daniel den kueba di leon. Pa fe David a vense gigante, no riba su forsa, pa medio di fe, pa medio di fe. Nos mester tin fe. I e problema por bai di awor i pa semper. E kanser por move serka la kita for di mi. Fe ku ta mustra e poder inmenso di nos Señor. Nos mester tin fe. Pa loke ta parse imposibel por bira posibel. Loke siensia no por a logra, Jesucristo a logr'é. Tur kos lo por ta Laga mi tene bo posibel kanta. si bo Kant'é tin nos fe. mester tin fe. Nos mester tin fe. Un di e metanan ku nos ta pasa na nos diverso iglesianan ta pa tur hende ku ta wak nos online sa ku nos tin iglesia den diferente teritorio, anto bo por bishita e iglesia. Dus iglesia di Montaña ta un di nos iglesianan na Stakamahachiweg ku tin servisio riba djarason tambe. Dus nos ke enkurashá tur hende pa djarason tambe por ta akinanan i sigur sabat pa bo por gosa di nos servishi. Laga nos baha nos kabes. Eterno Dios, nos ta gradisí Bo pa Bo Palabra i ta rogá Bo pa Bo yuda nos, di tal manera ku nos práktikanan i nos bida semper por ta den armonia ku Bo boluntat i den armonia tambe ku tur loke nos ke logra. Bendishoná nos awor ku nos ta bai nos distinto hogarnan i final salba nos den Bo Reino den nòmber di Hesus. Amèn.